Kawlgam a ding, Malaysia leitang a ding, UN te a ding i khutte zal ngiat in a thu i nget pen sum le pai tawh bangmah i piak zawh loh hang midangte dingin i thungetna pen nipi zingsang piakkhiatna tawh pan ngiatte hi hang. Halleluiah. Mi hampha mahmahte hi hang. Tuni-in na khutzalna, na awhutna, midangte a ding na kikona awte Topan za ta hen. Na innkuan sung, na bangkua sungah Topa Pasian in ah midang a hehpih mite tungah Pasian hehpihna pia ding ahih manin kua bang ci ei ta guai, thupha ngah mi ahi. Halleluiah. Tu laitakin ah ei mut mahmah laitakin, i mut limtak i mut laitakin, a Middle East khawngah maw taw, khawl vet loin bom khawng kikhia ziahziah in ah numei naupangte khasiat huai mahmah in, ute naute, tu laitaka siatna munah Khristian tampi tak om hi ei. Hua gam khawng a pai ngeite va dong lehang maw, in en bel a tangpi a ei ate ci mawte, Lai Siangtho sungah Pasian mite ci-in, ahi zongin ah Pasian mi lote i cihte sungah Khristian tampi tak a om lam mangngilh kei ni. I siapa Sia Zem Pau Pu in ah hong gen in ah, kei Jerusalem Baptist Church a kici khat ah hun ka zat leh khatvei hun zang ding hong kisam in ah, Judah mite om lo hi ci mawk ahi ve maw. Tua hi tak ciang tua hi leh kua mite hi mawk ding hiam, tua tengah kikhawmte maw. Tua hi tak ciangin ah thu i ngetsak ding nambat khatna Pasian mi i cih, thukhun thaka Pasian mi i cih taktakte pen nang le kei bangin ah Jesu sisan a um a sangte, mi siangthote ngiat hi. Halleluiah. Nambat khatna mangngilh kei ni. En tu zingsangin a nuamtakin biakpiakna i zon theih laitakin amau dahna kahna mate, gal le sa le meikang tawh kidiah in ah, tua sungah zong tampi tak ei bangin a thum mi om ding ahih manin i thungetnate zong Jesu min tawh kicial pha hi hang. Tua mah bangin ah Jerusalem khuapi ahi zongin ah Pasian teel mite a ding zong thungetsak ding zong i Lai Siangtho om veve hi. Khuapi thunget a sakte in amau zong thupha ngah ding ci ngiat. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i thungetnate guaksuak lo ding. Nakpi tak lungdam. Tu zingsang i Lai Siangtho sim ding pen Late nambat 133. Lai Siangtho puate nei vekpi in ah lemkhawm ni maw, i vekin ah tom mahmah ahih teh simkhawm ni in ah. I Bible study te Senpi, Saya Guai, i home cell khawngah na kikum kik zel uh hia? Cell leader pawl a Senpi hia? Facilitator pawl mate. Ko Zoom cell group 10 le a langah kipan pen ah zong sagih khawng pha zel in ah, nung in ah naupang tawh hi leh pen 10 kim khawng pha in maw. Tua ciang pawlkhatte nasem kawmkawm a hong lut ahih ciangah na pusuak zel uh in ah, a hong lut zel ahi zongin ah maw taw, tua tawh hi leh 10 khawng kipha in, ahi hang tha ngah mahmah ing. Khangno vive ahih manin ah i zat tantan maw, a kammal lian mah hun kizang kha ahih manin ah man nei mahmah ding hi cih pen teci hi maw. Tua ahih manin ah tua tengah zong thasan khawm ni. Home cell ah i sim khit tak ciangin ah na ut leh zong hong lut in, val lo ding hi maw. Tua khit tak ciangin ah home cell ah a kihel kha lote a diak in ah tua lai munah haksatna khat i neih leh zong, kei Senpi kei ngei sia ahi zong, siate khat pen hong makaih tak ciang gen in ah maw taw, nungkal bang hi leh Sawnno in hong makaih in ah, nasia lua hi ve. Sawnno tuni in kikhawm hia? Sia maw, nasia mahmah hi mate. I khangnote zong na maimai lo ahi ve maw. Ina Bible study pen Pasian kammal duh ngiat ahih man kei bang thupi sa ing. Nung in zong na ngaingai kei in, Lai Siangtho lawmte thupi mahmah hi ci in ah, mi gen bek i ngaih den pen hi thei lo hi. Tua ahih man home cell na pai inla, nangmah man na gen ngiat in. Halleluiah. Tua i simsuk ding zong tu zingsang a ding bek hi nawn lo in ah, home cell tak ciangin ah khat teitei Topa hopihna zong, Topa ompihna na ngah pen share kik ngiat ding. Bang hiam cih leh i vekpi in ah khangto khawm. Nung lamah i Bible study khat ah, unity in work mate, i vekpi in tonkhawm. Unity in ministry, na sem khawm. A tawpna bang ci ei ta, unity in grow ci in ah, ei pen i vekpi a khangto ding. Hih lai mun pan Bible study hong piapiate bek in ah a gengen den ding zong hi khin lo in ah, i vekpi in ah ei innkuan vai, Pasian tawh i kizopna, i veng i pamte kiangah Pasian hoihna zong in ah share thei ngiat ding i deihna tawh, home cell pen pau hamtang ding cih deihna tawh a tam luate bang a na khenkhen zaw hi ung. Topa in telsiamsak ta hen. Tam lua uh teh, pau man kei ni uh teh, tua bang tawh ci in ah kei bang in ah nung in ah Peter Eden Khai bang mate, Eden Khai tungah hoihtak na gen ung ei, ka vakna uh a maw, Sia David tawh, ai sanggam Valvumte bang mate, Tua hon khat kikhawm ding tuni zong mate. A hang in ah Pa Thang Khen te in ah dim miaimuai uh in ah kikhen un. A hang in ah i khangnote kum tumi bangin i pai zongin ah a ngei mah ngei kha ding hi. Tua ahih man a pau limlim ding un na bawl un. Na thangahna gen in. Thungetna khat teitei pulak. Na zi ding bek e, tangvalte bang mate. Koi dan deih. Khat teitei pulak in ci-in ah, sawl un ci-in ah na kitha pia ung maw. Tua ahih manin ah Nipi ni zingsang sial ah i Bible study pen ei ah hun khat ziau a ding a kingaihsun hi lo in ah, ni thum ni ciang a zong maw, tua i vekpi a i khantoh khop ding i lunggulh luatna, i deihna. Tua tak ciang den a i thunget sung ka lungsim ah hong suak mahmah. Lai pan a hong kikhawm zong om zel maw, tua i biakinn thungente in ah tatsat lo in thungen. Nakpitak lungdam, nupite biakinn a nang giak khong zong om zel. Ei lam panin ah Monday ni zante a kipan Tuesday zan, thunget nite mate. Ni thum ni sun ahi zongin ah, ni li ni biakpiaknate, thungetnate Topa hong dawng hi. In ah Topa in ah biakinn i na tun lian a leh hong suaktasak ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen koi pan kipan ding hiam cih leh thungetna pan. Halleluiah. I kongkhak bang na beng deldel un la, Kha Siangtho na sam zel vo, na pai uh ciang maw. Hih lai mun ah nang na ding o. Mite hong pai ciang nang na khoih in la, mite hong pai tak ciang nang na hua o ci lecin, Kha Siangtho in mite a lawn nak leh a tawl uh dam ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. A lung uh nuam ding. Khatvei inn pan a lunghamsa khawng kipusuak thei. Biakinn i tun lian a leh biakinn i ven. Khatveivei biakinn ah nui siausiau pongmawk in ah inn lam ah cih tam ahi ve mate, thuhilh tak ciang. A biakinn nangawn ah gum ngeungau mawk leng bang cih ding na ci uh hia guai? Biakinn ah Pasian i biakna i ven, tua lai mun ah Topa in daihna nopna hong pia ding a, tua ama vangliatna a itna hong guang ding a, tua tawh a pualam ah a zekkhia ziahziah a zangkhia dingte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang biakinn pai ngiatte pen Topa in hong damsak ngiat ding. Thungente zong up cihtak um ni. Halleluiah. Zingsang hi a thungen hong ding tak ciangin ah na ngette up cihtakin um in, na khutte zal in. Pasal khempeuh in lungsim kisuanna nei loin a khutte uh lamto in hoihtakin thu a nget theih ding uh ka deih hi ci a ve Paul in. Halleluiah. Kisuang vet lo a i khutte. I tate bet nading khawng a, tamveipi tak zang, kizang khial khin mai thei. I khutte lamlam liang Topa Pasian man nei takin Topa in hong zangsak ding hi. Halleluiah. A pualam ah hi peuhmah lo, biakinn sungah Topa nang loin, Topa nang loin ka pawlpi uh, Topa nang loin ka minam uh, Topa nang loin ka innkuan uh i cihna hi khut lam. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah thunget, kei a nung a na om zel ding maw. Media te nong piak mah leh mic khat hong pia ding a nung lam pan nasia takin ah, bang hang hiam cih leh i vekpi a hum tua online sungah, i Zoom sungah bang tha piak hiam cih leh, Zoom i lut tak ciang i kim i pam ah beng ngong den ve maw. I a zong teng mang thei e. A yang Zoom sungah phone khawng ah tawh thu a ngen ngei ten thei dia ve maw. A dangte bangmah lo bang ngaihsun peuh leng, hih dan a i nget zong huih lak mah kingen to hi in ah, thu ngen cih tak ciang mate Pasian kiang mah i nget hi in ah, phone pan a i nget zong, Zoom pan a i nget zong thunget mah hi e. Halleluiah. Khat veivei i kim i pam a ten hong nawngkaisak baih mahmah hi ve maw. Tua i on nading a pen bang ci, ei Zoom nangawn i tut tak ciang a dang en vet lo, i aw ngaihsak. Topa hoih kei tungah cih bang i pulak tak ciang a i pam a tu lo khat ahi na, innkuan bang, ahih kei leh lengna bang nei, phamawh lo tuate. Topa hoih kei tungah i cihkhiat ngamna, i khutzalna in hong hangsansak ahi ve. Halleluiah. Tua zingsang i thunget tak ciang na sin ngiat in. Koikoi a na ding kawm na om zongin na kianga ten ngen maw ngen lo kisai lo. Nang na Pasian tawh na kizom inla, na khut na lam limlim inla, awng khe lecin Topa in hangsanna hong pia ngiat ding. Halleluiah. I kim i pam a khunte kizo ahi ve. Tua in bang zosak ding hiam cih leh zetna, sinna cihte hong zosak ding in ah, a diak in ah i picin nading bang hi leh bang hi ta, a kisam mahmah zumna hong zosak ding ahi ve. Amen. I zum, Zomite pen i zumna ahi ve maw, hong picingsak thei lo. Tua hi tak ciang zumna hong zosak ngiat ding. Tua in ah Sente hi phial ta leh, Mangkangte ta leh, siam siam ta kei leng, din ngam giapna, gen ngam giapna maw taw, tua pen i khantoh nading hi. Tua ahih manin ah thunget zong maw, thunget zong. Siate in hih theih zang makaih ding, tun nupite ahi zong, papite, upate zong hong makaih zel ding ahih manin, i vekpi in ah tua nai lang sung peuhmah pen nasia takin ah na omna mun panin ah Topa na sam in. Halleluiah. Awng ziahziah ding hi mai, na omna mun ah maw, awng ding. Otna i cih pen gualzawhna hi ngiat. Halleluiah. Otna i cih gualzawhna hi ngiat. Deihtak na awng lecin a kim a pam a hong nawngkaisak nuam a tuamtuam pen zo ding hi ngiat ahi ve maw. Tua dingin ah tu zingsang tua A malep hi hang hi leh i vekpi-in simkhawm ni leh khat nih thum a thulu pan sanggam pumkhat hihna a nopna. En un sanggamte pumkhat, ei, sim lo. 113 hi lo, sorry peuhmah ei, tua at khial kha ning ei, 133 ding ei maw. Hehpih takin na laih kik vo. Ken zong telkhial pahpah. Sorry peuhmah ei. Late nambat 133 maw. I mu kim ta hia? Nasia takin a ngaih mahmah in simkhawm ni leh khat nih thum. Sanggam pumkhat hihna a nopna. En un sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? Tua pen a puanngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pan a hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. I simkhiat a kammal Topa'n tu zingsang a dingin zong humsel a dingin ah sathau hong nilhsak ngiat ta hen. I Lai Siangtho simna sanggam Lai Siangtho bang ci kha liang hang e. A kihel zak a cih dante i mawk i ciang a mate. A kihel zakte hi hang ei. Pasian in tel, en zong tel hi laitak ciangin nasia luai le lai ve. Inah sanggam pumkhat hihna a nopna ci a thulu mahmah. Hih lai munah sanggam a cihna munah thukhun takah sanggam pawlkhatte bang brethren mate, sanggam pawlpi om mate guai. Om ahi ve. Ngiku a ten daw. Ahi na leh sanggam ci a genna ka leh thu um mi, thukhun thakte a dingah thu um mite, Jesu sisan tawh kitansa, pawlkhatte a tun sang ding, pawlkhatte a tun niam ding, pawlkhatte vom mingmeng ding mate. Africa lamate bang a itna nei mahmah, khami mahmah. India lamate zong a muk bang mulphei cipciap ding mate. A yang lutuamte hi tuan sam lo. Tuate zong a kihel ahi ve sanggam a cihte lakah. Tua mah bang a san siuseu Sente, ei a san hiuhiau mate, Zomite zong kihel. Sanggamte cihna sungah pen i vekpi a Jesu san tawh kitansate a genna hi zaw deuh hi maw. Tua hangin ah, thumna sungah na sanggamte uh ci-in ah tampi tak thukhun thak sung mu hi hang. Hih Bible study etna sungah sanggamte pumkhat hihna a nopna. Sanggam a lehlamah a pa mah at phei ding leng sanggamte a kikhen thang a nop loh dan cih kul ding ahi maw. Sanggamte a ki-el ngatsan, a kitong seli a nop lohna ci-in at ding leng tam cih ta tam at ding om inteh. Ahi zongin ah David in ah, David in ah hih Lai Siangtho at pen Hebron ah Saul in a delh tak ciangin mate, amah ta in a tawpna Saul a sih tak ciang Hebron ah amah pen kumpi dingin sathau kinilh in ah kumpi lukhu kikhusak. Tua a kithutuah diamdiamna uh a mite tawh a ki-it diamdiam laitak un ah a at hi kha ding hi ci-in ah, Lai Siangtho siamten gen ahi ve hih Lai Siangtho pen maw. Tua hi tak ciangin pampaihna a thuak, thah dinga delhna a thuak. Tua khit tak ciangin haksatna namcin a thuak mate David. Zetna bawlsiatna a thuak ei. A neu tunga kipan Goliath that napi-in mate. Ahi a innkuan sung nangawn hi ta leh a tuamtuam a nawlkhinna hi zongin ah pampaihna a i phial zong a thuak kha inteh. Kithutuah lohna namcin zong sin kha inteh. Kideihsak tuamna, kideidanna ahi zong mataw, kiphawk khak lohna ahi zongin a tampi a sin kha ahi ve. A pan phawk kha lopi mate, siapan zong nua gen mataw. Ta dangte, ta dang teng kigualsak, amah pen kigualsak lo citciat mataw. Tua khit tak ciang Goliath a thah khit tak ciang zong thakhat thu a kilamto pah lo. A lungdam laitak lungdam mahmah napi-in amah in za ngah pak lo hi maw. David pen tua bang nuntakna a sinto hi napi-in ah Hebron ah kumpi dingin sathau hong kinilh taktak ciangin ah a lung zong dam mahmah in ah aw, kithutuahna, kipumkhatna manpha hi cih nakpi in tel hi kha ding hi. Hang in ah Hebron a kumpi ngahna pen a luh tawm a, hun nidang lai-a kumpite pen Kawl kumpite bang hi leh kumpi sem lai khat in that tua khit zah tutna luah to hi den ahi ve maw. David cia tua bang hi lo in ah a mite in ah amah pen kumpi dingin ah Pasian i teelna ngah mawk ahih manin a mite zangin ah a laptoh kha uh ahih manin hih lai mun ah aman sanggam pumkhat hihna a nopna ci. Halleluiah. Tunin thu-um mite, Khristiante, piangthakte pen force tawh, u le naute deihsak tawmna tawh, beh le phungte deihsak tawmna tawh hi masa lo in ah Pasian in sathau hong nilh ding kitangsam hi a. Halleluiah. Topa'n mimal khat kim telsiamsak ta hen. Pasian hih lampi a dingin nang sathau hong nilh, Pasian hih lama sem dingin nang hong koih, hong koihpa koihna munah mantaka mun mantah i om nak leh pumkhat suaka laptohna. Halleluiah. Kiluhgawp kituhgawp hi lo in ah Topa'n a mite zangin ah Topa laptoh lohte kuamah in ah lamto zo lo mawte. Topa laptohte kuamah in ah kaikik zo lo ci-in ah la i sak mah bangin ah David in ah hih pen a at hi kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na gen uh. In ah hih teng i et tak ciangin ah note tawmcik khat hong la ing in ah, a hiang i gen khit man kia le zong mawte. A background thupi mahmah sa ka hih manin maw, Lai Siangtho Bible study i lak tak ciangin ah background thupi mahmah na tua tel lehang a nuai lamate i tel dan hong kilamdang mahmah hi. Hih lai munah en un, sanggamte pumkhat suak a tutkhawm uh ciangin tukhawm cih mu hi hang. Late nambat 1 tang 1-na, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi cihna munah ei pau ah zui kici in ah, a hiang la version dangah migilote tutna ah, mi hoih lote tutna ah, mi zahpih theite, mate, mi hoih lote tawh a tukhawm lo ci ngiat ahi ve. Halleluiah. A hiang hih lai munah i simna Late nambat, sorry, 133-na ah, en un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciang bangzahin a tutkhawm uh ciangin, tunin na tutkhawmpih kua hiam cih Topa a lungngai thei dingin thupha hong pia ta hen. Na holimpih, hun tampipi na beihpih kua dan namte, bang dan namte, ei lam bang hi leh khuataw lama zuphung a maw mate, zingsang guah zu, tua lai tu sun tawntung tua lai ciak suak, pawlkhatte bang ciah lo zan giak suak, zan ciang bang zun teh hi lai ve pawlkhat zu kham mate. Na tutna mun maw, na tutpihte kua hiam cih Topan tuni a thakin hong telsak ta hen. Sanggamte pumkhat suakin ci ahi ve. Dena sanggam thu gen khin hi hang. Sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in ah hoih in nuam ahi hiam? Tua khit ciang bangin leuleu ding ciam ciang hoih cih mu hang a, a nuai-ah nuam cih mu hi hang. Hoih in nuam, Mangte pau ah good and pleasant ci-in ah, a hoih khempeuh nuam khin lo hi. I Lai Siangtho sung zong thu hong kilh tak ciangin nuam kisa pah sam lo a, ahi zong tua thuhilhna a gah i lawh tak ciangin kilungdam mahmah sam hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua leh tua thuhilhna pen hoih maw hoih lo? Hoih ahi ve. A hoih hang a nuam maw nuam lo? Nuam lo. Hih lai munah thu-um mite a tutkhopna mun pen bangci zen hiam cih leh, lah hoih lai, lah nuam lai ci. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A nuam khempeuh zong a hoih hi lo a, a hoih khempeuh zong a nuam hi lo. Tunin i nuntakna sungah nuam i sakna khempeuh ah i kha zong a tai hi khin tuan khol lo mate. I kha na hawm ngiuhiau thei, i taksa nuamsa lo mahmah i ciang a, i gil bang vah mahmah leh worship a suakta lo pai ve mate. Kua teng tai i sa ne sang pai nei vua. Na gil vah lua i nek leh zong, i tha dai lawmte diang le lawmte na sagawp hen o cin a ei kitusuk ziau thei ve. A tua pen i ci le sa nopsakna in ah i kha ding na thupi hiau lo ahi ve maw taw. Ai, gil bang kial pian in ah, gil kial pipi mah a Pasian maipha ka zon veve ci a, lungsim khempeuh tawh Topa i zon tak ciang, a nuam lo tawh kibang napi in i kha a ding a bangci hoih cihtakin hoih hi. Halleluiah. A hoih le a nuam a khensiam thei dingin Topa in thupha hong pia hen. Ei un sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh tak ciang a hoih le a nuam tawh kizom ngiat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian piak thupha in ah, Pasian thupha in mite hausak a bang ci ei ta, dahna le lunggimna tawh, lungkhamna tawh piakhawm lo hi ci ngiat. Topa in minthanna ngah ta hen. Na cidamna, ka cidamna Topa kiang pan ka ngah ahih leh a dam lote ahi zongin ah, a sem zo lote ahi zongin, ka hauhna ka letna Topa kiang pan hong pai hi. Number 4 tawh ka ngah hi kei, mi khemna tawh ka ngah hi kei na cih leh Topa Pasian thupha dingin ah na lungdam mahmah na hong zeksak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang Topa thupha in mite hausak, dahna le lungkhamna tawh piakhawm lo. Topa thupha in mite lungdamsak. Halleluiah. Tua lungdamna pen midangte a dingah hah ngam lohna hi lo. Topa thupha in mite maitaisak. Tua maitaina pen a kunkun kha kunkun khat a dinga daktoh ngam lohna hi lo in ah, bang hang nang kha kunkun ding na hiam? Halleluiah. Na kim na pam in nang sangin a genthei zaw mi tampi tak om hi lo hiam? I Facebook bang en leng den a i gen mah bangin zan khat thu in bom bangzah bei kikhia, min bangzah tuak cih ngaihsun lehang, amau a dingin zong tuni a nipi ni mah uh ven. Pasian a biakpiak ni mah uh ven. Ei biakinn lamah nuamtakin puan hoih pen silhin i pai laitakin pawlkhatte a tu a tate uh a innkuan uh kim nawn loin galtai dingin a pai tampi tak om kha ding. Egypt gamah a lut theih nadingun kal li kisam ci ahi ve. Ka den khat i genna maw? Thakhat thu a pai ziau theihna i tuak tuan lo. A pai theih nadingin kal li a cu in ah taden puhkholh kul. Tua hi tak ciangin ah i kim i pam en lehang tunin biakinn i zot theih pen. Halleluiah. Nupa pan i tutkhop theih ah Nu Cing Sente, Pa Mungte, kua tengteng om nai vua. Ka laisai. Innkuan kuan khawng ang kikhawmte Topan thupha hong pia ta hen. Innkuan kuan khawng a biakinn i zot theih pen Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Innkuan kuan a biakinn sungah i tutkhop pen Topa thupha hi lo hiam? Halleluiah. Thu-um mite pen thu-um mi veve hi na piang in ah biakpiakna pia thei lo mi tampi tak om hi. Tuni nang le kei hih lai munah tukhawm hang a, Topa inn sungah khawlkhawm hang a, aircon vot mahmah nuam sungah Topa biakhawm ni i tutkhop theih pen hoih in ah a nuam hi lo hiam? Halleluiah. Na kiangate na lawng inla bang hang kha kunkun nawn ding i hi hiam? Halleluiah, halleluiah. I sumbawmte khong i et pen gamla lua, tu laitak Topa en leng nai mahmah hi. Amen. Ina i zing i maban dingte hoih tak ciang zong kinui zo lo hi mai thei. Tua hi tak ciangah hiah gensuk semsem ni na tang nihna, tua pen ci ahi ve. A puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung pan a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Aaron om mawk ei hi tengah. Aaron cih pen kua hi ta guai? I Lai Siangtho sungah mi thupi mahmah khat hi na, Aaron kua? Aaron i tangthu kiat ding hi leh, i Lai Siangtho i record na ei theih ciang Aaron sanggam kua hi ta? Mosi le kua? Miriam mate. A unau un mi i mel theihte pen aw, i Lai Siangtho sungah unau khawng, ei mite bang tua hang i Lai Siangtho tel ding baih deuh ahi ve. Ei sanggam u le nau, a pu a pi cih khawng, Lot in a pu zui cih khawng, a pa neu zui cih khawng mate, ei tawh kikaih mahmah. Mary le Martha le Lazarus cih khawng i ngaih ding baih tuam mahmah maw ei a dinga. Hih lai munah zong Aaron pen Judah te a dinga thupi mahmah khat in, tua mah bangin ah siampi gui a kigen tak ciang Aaron siampi gui kici hi mate. Kuate sathau kinilh ei ta? Siampi dingte sathau kinilh, kumpi dingte sathau kinilh hi. Tua ahih manin ah Aaron siampi gui cih thukhun lui-a siampi bupipa hong zang ngiat in ah hih lai munah sathau nilhna hong gen maw? Hi na, Aaron khamul kaisuk zui a lutung pan a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Hih Lai Siangtho tang pia pak ning ei. I Lai Siangtho sungah Bible study na bawl nop leh Paikhiatna lian 30, a neu 22na pan 25na ah siampite bang dan nam sathau kinilh ding cih, a sathau a bawl dan ding nangawn Pasian hilh ngiat maw? Hi na, hih i Lai Siangtho tom mahmah napi in ah a zai mahmah khat hi maw, a zai mahmah khat hi. Aaron tunga kinuh sathau pen a lutung panin taksuk in ah, a khamul kaisuk zui in ah, a puan ngawng tungah kaisuk. Tua mah bangin a thumna ah Hermon mual pana piang daitui tawh mate, Hermon mual pan luangsuk in ah, pawlkhat Lai Siangtho siamte in Zion mual ah kicing mate. Topa kiang pan hong luang thupha kicing. Halleluiah. Topa kiang pan hong luang hehpihna thupha kicing. Tua tak ciang hih sathau nilhna i cih pen en zong thupha tawh gen lianlian hi hang. Paikhiatna lian 30, neu 22, 25 hong sim pak ning aw. Tua tham loin Topan Moses kiangah, a hoih pen a namtui, a namtui nate la-in mirah paknamtui sekel 500 le a namtui thaksing tua zah lang sekel 250 a gik le a khum a namtui paknamtui 250, 250, biakinn sekel tawh kituakin thaksing nam khat 500 le olive thau bung khat, nangmah in paknamtui bawlte, sorry, paknamtui bawlte bawl mah bangin a siangtho sathau nilh dingin hihte na gawm ding a, hih sathau pen nam li a tawm pen a kigawm sathau hi. Mi khatpeuh tua a kinilh sathau hi lo a, siampite tung beka kinilh sathau. Tuni-in a hi a gen ngiat hi. Tua pen koi lai munah luang hiam cih leh, thu-um mite a tutkhopna munah, a kithutuahna munah, halleluiah, Kha Siangtho a dangtak khopna munah, mi maimaite tungah a kinilh hi lo, siampite tung beka kinilh ding a, Pasian in Mosi tungtawn a na piak sathau. Halleluiah. Hih tawh genteh lai zang mawk a, i hamphat dan maw. Hih lai munah a siangtho sathau nilh dingin hihte na gawm ding a, tua pen a siangtho sathau nilh hi ding hi. 30na na en pak vo. Amaute in keima tungah siampina hong sep theih nadingun, Aaron-te a genna maw. Aaron le a tapate nangmah in sathau nilhin amaute na siangthosak ding hi. Nangmah in Israel mite kiangah, hih pen na khang tawntungun a siangtho keima sathau nilh hi ding hi. Mi mawkmawkte pumpi tungah tua sathau kisung lo ding a, tua bangin a kigawm sathau dang na bawl kei ding uh hi. Tua pen a siangtho hi a, note adingin a siangtho hi ding hi. Mi mawkmawkte pumpi tungah, nong inn a siamah Cingnin Bible study hong pia in ah, lei tawh kibawl, kham tawh kibawl, ngun tawh kibawl mate, sing tawh kibawl, lei tawh kibawl om. I vekpi a kibawl mang hi a, vom tawh kang tawh i vekpi a. Ahi zongin a siangtho ta a nuntakna a kikem a, a Topa tungah a ki-ap mite, halleluiah. A maimaite a kizang lo ding in ah, a thupi diakte a kizang ding, halleluiah. Tua mah bangin hih lai munah hih sathau pen a siangtho sathau ahih manin, siampite ading bek a kibawl ahih manin, mi mawkmawkte tungah na sung kei ding hi ci a, nuai lamah na simsuk lai lecin uh, sathau tawh kisai maw, teci a pang nuamte, ka lai sai siamah nuam, pai phei vo, lianpi u nu hi a, kha vei khut beng na tawh muak ziazia ni. Siamah nuanuam. Ka lawm hi ei guai, ka sangkahpih hi ei. Siamah nuam khat mah hi lai mate. A dangte bel den ciang kimeihset hoih uh hen la maw. Den ciang zong phatna langsa ziahziah ding uh ei guai. Nakpi tak lungdam hang, Kawlgam pek panin ah hong pai tate Topan thupha piaksak ta hen. Minute 1 bekbek na ngaihsak lai vo leh. Hih i Bible study ah maw. Na ciamteh uh hia guai. He, thupi ahi ve, tua Lai Siangtho tangte maw, thupi ahi ve. Siampite tung beka a kinilh ding sathau. Sathau bawlpa pen ei bawltawm, Israel pan kong puak hi cih dan maimaite hi lo hi ei pen. Halleluiah. Tun ta ciah a lim a nate kithupisak kha mahmah in ah, kei bang tu laitak olive thau kem kai ve. Sia Thawngpi in hong hop ngiat hi mate. Israel gam pan hong kipua hi maw. A thupi sim lo cihna hi lo. Ahi hang a thu thupi zaw lai hi. Halleluiah. Hih Late nambat 133 sungah i muh sathau pen Aaron khamul zui suka sathau pen hi ei. Israel gama olive pana kingah mawkmawk hi lo. Ei lama mehkanna ankam thaute lak pan i lei phei, nainai pan i lei phei ziaute hi lo. Topan telsiamsak ta hen. Sathau nilh ziauna tawh thupha a kingah ding hi lo a, a tunga en un sanggamte pumkhat suakin, halleluiah, a tutkhop uh tak ciangin ah bangzah in nuamin nambat khat bangzah etlawm hiam? Tua lai munah tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mual tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh Topa nuntak tawntungna thupha tua lai munah a pia hi ci. Halleluiah. Hih sathau nilhna i minam sungah, i pawlpi ah, innkuan ah Topa Pasian hih kha thusim hong telsak ngiat ta hen. Kithutuahna, kithukhatna munah sathau nilhna luang hi. Halleluiah. Kideidanna munah no amau tuate, ei tuate, amau tua ABC a pat lamte, a tawp lamte hi. Amaute mivomte hi, amaute a kangte hi. Nidangin biakinn sungte ah mivom le mikang tutna ding a tuam kikoih a, Jesu hong pai zawh, Judah mi, Gentile mi, numei le pasal cih bang kikhenna om nawn lo a, Jesu Khazih sungah i vekpi a kibangte hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna ngah khempeuh tang ta hen. I humsel ah na sin kik un la maw? Tua Paikhiatna lian 30, 22, 25 hoihtakin Bible study na pia inla, na humselpihte kiangah na share kik in. Tua sathau pen Aaron tung bek a, Aaron le a tu le a tate tung bek a kinilh pen, Peter nihna sungah eite pen siampi nam, kumpi nam, halleluiah. Tua nite tungah a luang ding ci hi. Ahi zongin ah ei tumtakin kei zong sathau nilhna ngah ing ei, halleluiah, hi lamah khat in kei zong sathau nilhna ngah, halleluiah. A makai mel om lo, ei thu tek a hihna munah tua bang nop tawntungna luang a ci hia? Ci lo hi. Ken zong thu ngen thei ngei lamah, a utte na ngen ngen vo, a utte Monday ni na paipai vo, ko hi lamah na ngen nung ei, cih dan nam hi loin, halleluiah. Pawlpi manin a kitel zaw a gen hi hang. Zingsang thungenten na ngen ngen lel vo, dawn prayer ten na ngen ngen lel vo, ko ut thun cih bang hi loin, halleluiah. Tua zingsang mimal thungetna cihcih tawh ko thei kha kei ung ei, ko ka sep ding na sem lel nung ei cihte hi lo a, en un, sanggamte pumkhat suakin a tut khop uh ciang, a din khop uh tak ciang, a sep khop uh tak ciang, a khukdin khop uh tak ciang, halleluiah, a lungtang uh Topa mai-ah a sun khop uh tak ciang Topa minthanna ngah ta hen. I lungtang a sung khat in Topa in mimal khat kim Jesu min tawh hong zawn ing. A nung pen pa mai pen dong i vekpi in, en un, sanggamte pumkhat suakin a lungtangte uh sungkhawm a Topa maipha a zuan uh tak ciang, Aaron lutungah kinilh sathau tak ding a nop tawntungna thupha tua lai mun om ding ci. Halleluiah. Worship leader-te zangin Topa Pasian i vekpi in i lungsim i kha i ngaihsutna Topa tawh hong kizomsak ta hen. Halleluiah. Nakpi tak lungdam, worship-te khut bengna tawh mawk ziahziah ni leh. Halleluiah. I giate khatvei len ni la lawm aw, Khrist sungah sanggam khat pum khat hi hang na kici dih vo le. Amen. Ina, den ina, siapa nong gen mah bang ina, i lungsim, i kha, i pumpi i sunkhiat tak ciang ina zong a hing biakpiakna i cih pen a kingah pan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim kia tawh Pasian a kiphat hi lo a, i pumpi tawh zong a kiphat ahi hi. Amen. I kha tawh zong a kiphat ahi hi. Halleluiah. Amen. Khatvei i vekpi ina i Topa zahtakna tawh dingto ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tu zingsang ina Isaiah a lian 1na ahi zongin Amos a lian 5na sung i et tak ciang bang kimu thei hiam cih leh, ganno thaute tawh biakpiaknate ka cimtak hi, i Topan ci hi. Leitung puatham tawh, i pumpi tawh, muh theihnate tawh i septe Topan a deih hi masa lo a, lungtang tawh i phatna biakpiakna a deih Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tu zingsangin zong khatvei i lungsim khempeuh tawh i Topa bia khawm dih hi hang. Topa, ka lungsim, ka kha, ka pumpi tawh nangmah kong bia hi. Keima i deihna khempeuh sungkhia in, na mainuai-ah ka hihna bangin kong kilui hi, ci ding hi hang. Tu zingsang i biakpiakna muaksuaksak lo ding hi hang, ute naute. Halleluiah. Topa, nangmah omna munah ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong zuan. Nangmah maipha mu nuam ina Topa, tu zingsang ina khatvei na maipha nangma mainuai-ah kong kidawh uh hi. Halleluiah. Nang omna munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kizum hi. Kam bek tawh hi kei, Ngeina khat ciang tawh zong ngei kei a thuk zaw ing. Nang hong mu nuam sing, hong tel zo sep nuam sing. Na ang suk nai takin hong om maw. Leitung nate sa kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. Nang omna mun, nang omna munah ka hih bang kong zuan, ka vekpi, ka vekpi sin nei lo hi, kong kisam hi. Ka bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam sing, hong tel zo sep nuam sing. Na ang suk nai takin hong om maw. Leitung nate sa, leitung nate sa kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin, na teng suakkhia in, lungsim tawh nong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. Khatvei lai nang omna munah, nang omna munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi sin nei lo, sin nei lo hi, kong kisam hi. Kam bek tawh hi kei, kam bek tawh, lasak ciang bek hi kei, lasak ciang bek. Ngeina khat ciang tawh zong hi lo. Halleluiah. A thuk zaw nang kong phat hi Topa. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing e, hong tel zo sep. Na ang suk nai takin hong om maw. Leitung nate sa, leitung na kong deih zaw hi. Nidangte sa, nidangte sa nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbang nang kong biak Topa. Na teng suakkhia in, lungsim tawh nong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. Ka kha na mai kong zong uh hi Topa. Halleluiah. Oh. Hey. Nang hong mu nuam in ah Topa, tu zingsang in ah na mai nuai kong zong uh hi. Nangmah mai-ah Topa kong kidawh ngiat uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun ah nangmah kong pahtawi uh hi. Oh, ka lungsim, ka kha, ka pumpi uh a thakin ah nangmah nong ngawng in la, nangmah ompihna, nangmah maiphate Topa, mikim tungah nangmah hong kiselsak ngiat ta. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu na min tawh ka deihna uh khempeuh nangmah khut sung pia in thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Khatvei khutte sang lam in ah, khutte beng ziahziah in ah Topa pahtawi ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate khatvei na len lai na lawm aw, a nungta Pasian a biate hi hang na kici dih bo. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Leitungah haksatna om lo hi lo hi. A iang tua haksatna khempeuh hong zawhpih Topa hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa zekai ngei lo hi. Amen. I Topa lamlah nei lo hi. Halleluiah. Khatvei i aw neih zah i sung aw sukhia in ah i aw hoih penpen tawh i Topa pahtawi khawm lai ni. Amen. Halleluiah. Na gei-ate khatvei na lok lai la na gen lai aw. Lawm aw, tu sun ah i phatna i biakpiakna pen a kilawmsakna ciang bek hi lo hi na kici bo. Amen. Woo! Halleluiah. Halleluiah. I lungdamna, i Topa i zahtakna a lak khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lungtang bek tawh hi lo, i kha i pumpi tawh zong i Topa phat ziahziah ni. Amen. Okay, kiging ta hia le? Okay, vekpi in ah awng khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni. A nisim a hoih den i Topa hi. Amen. Ciang khawm in Topa Pasian a dia. Hey! A nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna. Kicing den hi, kicing den hi, a nisim in. A nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna. Amen. A nisim in hong piak thupha. Kicing den, kicing den hi. Mittui huangte a daisak thei Topa. A tawntung ei tawh, a tawntung in ei tawh hong khawm den hi. Kai ding om ngei lo, Lungnginna kici hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A kicing nungnginna nong hehpihna hang nangmah kong phat uh hi Topa. Amen. Hun le nite kikhel zong kikhel ngei lo Topa hi. Tua vanglian Topa tawh khawm ziahziah hi. Amen. Hun le ni kong ciang, hun le gam kong ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, nasep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buainate a vekpi bek zo, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah, gualzote Topa phat khawm ziahziah. Huihpite a taisak pa, mi khengin lam kong pa, kote na muak nungta kisak thei pa, sihna tung gualzo pa, a gualzo pa, a nungta Pasian, thatna tawh hong pang kik i kumpipa. Hun le nite ciangtan thei kei. Hun le ni ciangtan thei. Hun le gamte ciangtan thei kei. Tua khempeuh a piangsak pa, nang a piangsak pa na hi Topa. Nangmah thei lo khat zong, nasep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Topa sungah buaina teng bek, nang sungah buaina a vekpi bek zo, nang a ding haksa om lo. Gualzote, gualzote, Tuipite a taisak pa, tuipi khenin lampi kong pa, khukhente na mawh nungta kisak thei pa, sihna tung gualzo pa, sihna tung a gualzo pa, a nungta Pasian, thatna tawh hong pai ding. Nang sungah, nang sungah a vekpi a bek hi. Khat zong om lo. Amen. Upna tawh pulak khawm ziahziah lai ni. Nang sungah, nang sungah a vekpi, nang a ding haksa om lo. Gualzote, pulak khawm ziahziah lai ni. I Topa sungah, nang sungah a vekpi, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah, Jesu nong ciamsak kik. Khutte beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Nang adingin a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. Halleluiah. Hey! A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ta, nang ading haksa om lo hi Topa. Hey! Nang ading a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei. Pulak khawm ciat ni, nang ading haksa om lo. Nang ading a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. Piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ta Pasian. Hey! Na khempeuh na piangsak thei hi Topa. Na khempeuh na sem thei hi. Nang ading haksa khat zong om lo hi Topa. Hey! Halleluiah. Oh. Gimna tawh kidim Pasian, thuman tawh kidim, zo lo ding nong piak thupha kici. Na hehpihna hang bek tawh ciang nong tun hi. Na khut tawh kei nong leh tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi. Itna tawh kidim Pasian, itna tawh kidim Pasian, na thuman tawntung hi. Zo lo ding nong piak thupha kici ngei Topa. Halleluiah. Hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong leh tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong kai pen Pasian, na khempeuh na hoih hi. Na mawhphurhna ciang ding ka lungmuanna. Hey! Nei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite piak thei ding ka om lo thupha, nong pia tuak lai hi. Yeah. Ka mai-ah a pai Pasian, makai tawntung hi. Ka lampite nong honsak tawntung hi. Amen. Hey! Ka ngaihsutna khempeuh in ka theihna sang khut zaw na lian nong sepsak khin zo hi. Amen. Halleluiah. Lungdamna tawh na min kong pahtawi. Hong cing hong kente, hong cing hong kente Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawhphurhna ciang ka lungmuanna uh hi Topa. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite piak thei ding a pia zo lo thupha, nong pia tuak, nong pia tuak den hi. Yeah. Ka mai-ah nangmah na pai tawntung hi Topa. Halleluiah. Ka mai-ah, ka mai-ah a pai Pasian, nong makai tawntung hi. Ka lampite nong honsak tawntung hi. Ka ngaihsutna khempeuh in ka theihna sang khut zaw na lian tampi. lungsim. Lungdam ung ei Topa, nong sepsaknate hangin lungdamna tawh na min kong phat ni. Topa phat khawm ni. Hong ci, hong ci, hong ci, Pasian na khempeuhna hoih hi. Na mawhna siang hi. Ka lungna, ka lungna lo thupha, ka lungna lo thupha, mite piang thei ni a uh sa lo. Hong ci hong khen den, hong ci hong khen den, Pasian na khempeuhna hoih hi. Na mawhna siang hi. Ka lungmuanna, ka mu ngei nai lo thupha, ka za ngei nai lo thupha, mite piang thei ni a uh sa lo thupha, kei nong pia tuan lai hi. Yeah. Nong pia tuan thei hi Topa. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sep lah a nei lo Pasian. Hey, hallelujah. A piang thei lo nate, a piang thei lo, nang na piangsak thei hi. Oh, nang a ding haksa om lo. Nang a ding a haksa na khat bek zong, khat zong om lo, khat zong om lo. Nang a ding haksa om lo, piang thei lo. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ta. Oh, nang a ding haksa om lo hi. A haksa na khat bek zong om, sep lah a nei lo Pasian. Piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piangsak thei ta Pasian. Hallelujah. Na khempeuh nang na piangsak thei hi Topa. Na khempeuh nang na sem thei hi. Nang a ding haksa om lo hi Topa. Hey, i Topa hih theihna, i Topa i vangliatnate khat vei pulak khawm lai ni. Hallelujah. Na khempeuh ka ngaihsutna khempeuh na sem thei Topa. Ka muhna khempeuh na sem thei Topa. Oh, nang bang Topa koi hi. Nang a ding a haksa na khat bek zong om, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo na, a piang thei lo, a piangsak thei ka Pasian. I Topa ding haksa om lo hi. Nang a ding a haksa na khat bek zong om, sep lah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate a piangsak thei i Topa hi. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Hong cing hong kem den, hong cing hong kem den. Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawltung na ciangkhut in ka lungmuanna, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite piang thei ni a up zo lo thupha. Kote mai-ah a pai Pasian, nangmah in kote ading a sia hong gelsak ngei loin, kote ading a hoih hong gelsak tawntung Topa kong neih manun na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangma geelna sungah Topa a lungkim, a lungdam thei mite hong hisak tawntung ngiat ta in. Oh Topa, nangma sep theihna kiciangtan kei, nangma hih theihna kiciangtan kei, na vanglian tawntung hi Topa. Tuni in ah Topa a kihencip mite Jesu min tawh a thakin suahtakna ngah ta hen. Dam lo nung pai mite Jesu min tawh damna ngah ta hen. I nam dam lo mi khempeuhte Jesu min tawh damna ngah ta hen. Oh Topa, singim lunggimin lungkhamsa nung pai mite in lungnuamsa in inn lamah ciah kik ngiat nadingin Kha Siangtho in lawng inla, Topa nangmah man ompih in, a nuntakna nangmah hopihna, aw nangmah awnemte za ngiat ta hen. Nangma sungah om suahtakna, lungdamna, damnate, lungnopna, lungtaina, lungkimnate Topa Jesu min tawh a thakin ka la ngiat uh hi. Oh, a neu pen pan a lian pen nong tuah Topa na hoihna kimu in, na vangliatna hong kilangsak tawntung ngiat ta in. Jesu nangmah mah hong kipulak inla, tuni in ah Topa Pasian nidang tawh kibang lo, oh Topa Pasian phatna biakpiakna sung hong ompih mah bangin hun nei lai khempeuh ah Topa nangmah i lawnna, nangmah ompihnate Topa thakin hong ngahsak ta in. Kha Siangtho aw, hih ciang nong nungzawhpihnate hangin ah ka nuam uh hi. Hun nei lai khempeuhte ah Topa nangmah na zia na tung nong makaih na tate laizangah nong ompihnate teci hong musak in ah na nasepnate thakin hong ngahsak in ci-in ka Gumpa Jesu min suang na tuah lungdamna kong hong kiap hong nungta mi ka Pasian aw. Amen. Tutna kilem phot ni ei. A mai lamah zong tutna kingah lai maw, nung lamah a sempi kei leh. Makaite na a mai lamah zong kingah lai ding hi ci. Khai le guai, worship sungah i suakta hia? Nuam i sa hia? I lungdam hia? A laisai lungdam tuak ta hang ei maw i maite. Topa aw, nong ompihna sungah nuam taktak ei ci-in a thum vei pulak khawm dih ni, khat, nih, thum. Topa aw, nong ompihna sungah nuam taktak ei. Topa aw, nong ompihna sungah nuam taktak ei. Topa aw, nong ompihna sungah nuam taktak ei. Amen. Halleluiah, halleluiah. Topa ompihna sungah suahtakna, lungdamna, lungkimna, lungtaina Topa nong ngahsak hi ve aw. Amen. No suahna zong pia, lawm aw, nungkal sang na mel hoih zaw semsem na kici lai dih vo. Na puansilh tawh zong kilawm ngiat teh khawng na kici sin ua leh Pasian tanu tapate khat vei. Kipulak ziahziah ni. Worship team te Topan zasak semsem ta hen. Media te, usher te ahi zongin a vocal te, musician te, Topa in a hong zasak mah bangin a nakpi takin a nuam hang a, mailam ah zongin a nakpi takin Topan zasak semsem lai ding hi. Hin Mangpu nangawn pawl dangten worship leader ding hong sapsak in a, sia aw, thum vei hong kisap nai ta kei bang cih ding ci-in, thum vei tak ahih leh pai in la hong zongsang ken ci kai ve. Halleluiah. Pai zel dingin, pai pahpah lo dingin a, na pai ding simin hong zasak inla, thum vei ta tawm pen bel hong ci ken la ka cih hi na mate. Hi na, Topan hong zasak ahih manun a, i khangnote, i worship te ahi zongin, i media te, i usher te Topan hong zasak semsem ta hen. Nakpi takin a lungdam hi hang ka lei sai. Naupangte tuning tuah ni maw? Amaute ngak kawm in a, hih a lem dandan in lem toto ni mate. Palem a kisap le deng ciang lem toto hi no. Hi na. Tuni ei teng bek hi lo in a, biakpiakna sungah Topa kha a nong vakin, eite hong ngai in a, hong vei in a, hong hawh hong pai ahi i siapa le i sianu hong ding henla, i vekpi in a khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. I siapate nupa. Amen. Nakpi tak lungdam ei siate. Hi na, nakpi takin a nuam hang. Zanin a zong innkuan nupa tawh kisai ahi zongin, tate tawh kizop nading ahi zongin a, thu tampi, thu manpha ka na sin khawm uh a, a pai kha teng khempeuh hampha kisa mahmah hi ung maw? Tua tak ciangin a nungin a i kipulak sam mah bangin a, nili ni sun le ninga ni sun zong Malaysia a om thei pastor teng thusinna kinei in a, tuate sungah sia siamah mi 40 val hong pai uh inah Pasian thu nungtate kihilh thei, sinkhawm thei i hih maninah, en inntek la thei i hih manin nakpi takinah i pawlpi inah na hoih sem inah hampha mahmah hiang cih zong Topa min tawh pulak nuam hang. Tua hi inah i hun zong, siamahte zong hoih dikdek uh ci ei, siamah Nuampi le a lawm teng hong ding henla, maw, hong tonpih teng tawh mipi lam mah hong ngetsak inah na khut khawng hong lam unla, khutbetna tawh muak khawm ziazia dih ni ei guai. Siamah Nuampi le hong tonpih teng. Lungdam mahmah hang. Lianpi i a u pen, ya, siamah Nuampi teng maw. Hih pen hi inah, hih zong siamah Nuampi mah hi inah. Siamah Nuam, Nuam Nuam, Hana Nuam. Na zong nuam mah maw? Hi inah, nakpi takinah nuam hang ei. Lianpi u pen amah Kawlgam panin, lawmte zong Malaysia om sa maw, Kawlgam pan om sa maw? Hi inah, nungak maw cih khawng, awng lai hiam cih khawng na kitheih nop uh leh deng ciangin na kidong mai unla mate. Siamahte na deng ciang phat nang nei ziahziah ding maw? Na sia mahmah un ci ei. Siamah Hana Nuam bel awng nawn lo mate. Amah Malaysia hong ciah inah, Malaysia pan hong ciahsan in hong pai kik in pasal nei inah tun awng nawn lo. Hi inah nidang zong ei kiang hong kikhawm zel maw? Nakpi takinah nuam hang. Khai le tuni i sia siamahte lo a dang khatvei kong kikhopna hi a ci i om kha hia guai? ZCA pawlpi ah khatvei biakpiakna kong kihelna hi a ci om le hehpihna tawh na khut uh nung lam uh dia. I om kha hiam aw, mi thak? Na gei-ate na en pak inla na muh ngei loh khawng a om kha hiam aw? Na kicheck sin ua le. Mi thak i om kei leh ei teng mah Topa inah cidam takinah biakinn hong kimukhawmsakin biakpiakna hong luisak thei ahih maninah i Topa min i phat hi. Pa Tuangte innkuan zong mu thei hang inah nakpi takinah nuam hang ei. Siampi dam lo mate, nungsung teng inah zato lup pen ni bangzah ai dia, kal ni nga maw, ni kua maw? Ok. Hi inah Topa inah damna hong piaksak maw? Hi inah, Nu Zamei bang cia nuam tuam hia? Hong kikhawm zo lo ding a, bel live pana mu veng aw, mah zong maw, amen ci inah a mupna paninah Bible study zong na ngai inah mate. Hi inah Topa inah dam lote damna hong piaksak ta hen. Nungsung inah i naute zong dam lo pawlkhat om. Hi inah, Nu Khan Lunte, amah hong ciah thei inah, a nau hong ciah nai lo maw, thungetna i phawk dingah nau suakte lakah nau hong ciah thei nai lo cih khawng zong om lai maninah thungente inah i phawk ding tua teng lunggulh hang inah, gen nop lai tampi om tawh ken tua teng kei a hong pulak ning in, deng ciang a kisam a om leh a ban a ban inah pai ni hang inah, tu inah Sunday school te maw, hi inah church school te tua hun piakna nei khawm ding hang a, tua khit tak ciang a thupha hong piaksak ding bulletin sungah om sam a ban Nu Niang Tawng mate pan na nin dah le church choir department pan thuzaksakna le thupha san hun tua nei suak inah thupha san hun sung inah, sungsung inah phatna hong neihsak ding a, tua khit takte Siamah Nuamte inah no phatna hong nung neihsak suak ding uh maw, hi inah hong dingding nawn lo a, a kisam suak pahpah hi hang mate, i hun om thawh maninah a vekpi inah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Siangtho tam sim ni maw. A man mahmah in note kiangah kong ngen in ah, note kikhel in naupang na bat kei uh leh vantung khua ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi. Hih naupang bangin a kiniamkhiat mite vantung ki-ukna sungah a lianpen hi ding hi. Keimah hangin hih bang naupang khat a limbawl mi in kei zong hong limbawl ahi hi. Ci, zong sim tang maw, ciang khat sim lai tang maw. Jesu in vantung ki-ukna pen naupang tawh a kibang mite ading ahih manin tua naupangte ka kiangah hong paipihsak unla, khaktan kei un, a ci hi. Tua ciangin Jesu in naupang note tungah a khut nga-in thupha a piak khit ciangin a paikhia hi. Tua ngen ni maw, misiun maw le. Abraham Pasian, Isaac Pasian, kote Jacob Pasian, Israelte Pasian, Siangtho Pa, kote biak Pasian na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni-in Topa Jesu Khazih sihna zo in, aw, vangliatna tawh thawhkik ni, sihna le han in len zo loin na thawhkik vangliatna tawh kote nong makaih hi. Pentecost Kha Siangtho vangliatna tawh nong makaih hi. Lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in Topa, ka mai uah Topa, a tu naupang note, tanote nangman a thakin ah hong lawnkimsak ta in. Amaute nuntakna lungsim pumpi kha thupha hong piaksak in. Aw Topa, nangma deihna bangin a nungta naupang khat mihoih mititak ahihna a ngamtatna panin kimukhia thei hi, cih na kammal om mah bangin ah amaute ngamtatna in ah Topa, nangmah a lungdamsak Topa, aw Topa Pasian, Khazih Topa, nangma min a thangsak, nu le pa a lungdamsak Topa, ngam le lei zingin thupha hong hisak ta in. Topa, hih tanote nangman, aw Topa, lin theih lau theihna Topa, aw siat theihna tuamtuam amaute a nawngkaisak thei, aw Topa, liam theih bai theihna, accident theihna, aw Topa, tuikiat theihna, meikat theihnate kipan nangman, aw amaute thahat lo ahih manin Topa, a cing a kem Topa, nute pate innkuanpihte tungah thupha hong piaksak ta in. Nu le pate in ah Topa, amau deihna tawh hi loin Topa, nangma deihna tawh kituakin hilhin ta in, pattah in, nangma thu tawh kizui in Topa, a pattah siam nangun nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, a makaih Topa, sia siamahte, aw Topa, makaite tungah zong thupha hong piaksak ta in. Hih naupangte hangin Topa, amaute supna bawlna, supna ngimna le Topa ngimna tawlnate nangman thamanpih ang ci na kamciam om mah bangin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Hih naupangte tungah Topa, aw Pai Gamlak Vakna lian 6, no 24, 25, 26, 27 bangin Topa, amaute tungah nangma ompihna le Topa, nangma kepna le nangma cinna, nangma thupha piakna Topa, amaute tungah a tawntung tu le tawntung kip paisuak ta hen. Topa Jesu min tawh thupha pia in, nangma khut muanhuai sungah a thakin kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Pasian min phatna hong nei naupangte tungah ahi zongin ah, khangnote Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah, a kaikhawm dingte hong pai unla, tua sungin ah Pasian min phatna hong nei ding sungsung ahi zongin ah, music te maw, ready sa na om leh cih kigen nuam hi hang ei. Palem in huhsak le maw? Khat. Piakkhiatnate apna nei ni. A nungta vanglian Pasian Topa, nang na hoih in ah nang na lian hi. October khate Topa nangman hong musak bek hi lo in ah, kaltawpna sungah zong Topa nangma min phatna biakpiaknate hih lai munah hong luikhawmsak thei lai na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah Topa hih lai munah kote in ah, aw Topa, biakpiakna bek hi lo in ah ka neihsate uh tawh zong nong piak thuphate lak panin ah Topa nangma adingin ah khenkhia in ah Topa nangma maipha hong zong ding ka hih manun ah, hih piakkhiatna Topa, aw, sawma khat ahi zongin ah, Khazih aituam ahi zongin ah, mission ading ahi zongin ah, citpiakna anpal a kipan, aw Topa, nupi talente khutpham a kipan Topa, nangma adingin ah Topa ka khenkhiat uh hih piakkhiatnate nangma santheih le nangma lungtang a mu Topa sum le paite hong suaksak ngiat ta in. A piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong Topa daupaina lawhcinnate Topa nangman hong ngahsak ngiat ta inla, hih sumte kizatna munah zong Topa khamangthang tampi takte a kimatna le nangma itna tel nai lo mite in ah nangma itna a tel nang, a cimawh mite in ah Topa nangma itna a theih nang Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Topa, tua bek tham lo in ah tuni in ah hih lai munah Topa nangma biakinn etlawm takin ah Topa hong zem ahi Pa Kheng tawh biakpiakna hong lui Lia Cin San Kim zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, hih bangin ah suah ni suah khate dawn in ah Topa, aw Pa Kheng tawh Topa biakpiakna hong lui mah bangin ah, aw Topa, ama kum thak sungah Topa nangma hoihnate a muh semsemna le Topa nangma hehpihnate a tel semsemna, hih bangin ah suan Pa Kheng bangin ah Topa a nuntaknate etlawm mite adingin ah thupha a suak ngiat dingin zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa nangma ading ka khenkhiat uh hih piakkhiatna khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Lampi thak kongkhak thak cih tawh Topa min phatna nei khawm ni ei. Lampi thak kongkhak thak om den hi. Lampi thak kongkhak thak ong den hi. Siampite in hoih lam thei, Jesu khut in innkuan hoih lam, Jesu khut in innkuan nuam lam hi. Jesu tawh na kisun nak le, Jesu tawh a kizom mite, a nuntakna uh kikhel hi. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak ong den hi. Jesu tawh a kizom mite, Jesu tawh a kizom mite, a nuntakna uh kikhel hi. A nuntakna uh kikhel hi. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak ong den hi. Lampi thak kongkhak thak ong den hi. Topa thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi. Tuni-in kimuhpih ngei loh Pasian mi tampi tak tawh tuni-in hong kimusak i biak Pasian i minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah kong sak ding uh la pen nong kep man hi ci, tuni-in Topa kep man bek mah a, hih munah ei teng ama kepna ngah i hih manin amah phat theih i hi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Le, la a sa ngei lo kei pen la lam hi lo in ah, ahih hang, hiah siapa kiang kikhawm ding i ka lawm, ahih cianga ka lawm ci ni ei, ka kikhan gual lo hangin ah, in ah, pai ding cih tak ciangin ah bangbang hi ta leh guak suaksak lo ding, mawk pai lo ding cih lungtang tawh hong pai in ah, hih Topa kepna hanga kimu thei ka hih manin ah hih la tawh Topa min phat ding cih lungtang tawh, Topa min hong phat sawm hi ung. Hih hangin Topa in mimal kim thathak hong pia ngiat ta hen. Topa na bawlzui ni thakte nong musak man kipak ing. Singkhua vang man le nai cin i na tho kik ka hi lo. Nong cin nong kem man bek hi, Topa kei hi. Kipak lua ing. I mu khempeuh tho kik lo, singkhua vang man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kemna hang bek hi. Nuamtakin huih nong kisa, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo nang hang bek hi. Laikhum tungah misi bangin ka zal a, zing ciang khuavak hun ciangin zuang tho ding maw, zal suak ding, kei kikep zawh man hi lo. Topa nang nong kep man hi. I mu khempeuh tho kik lo, Arsi bangin ka zal a, zingciang khuavak hun ciangin suangto ding maw za suak ding. Kei kikep zawh man hi lo, Topa nang nong kep man hi. Ihmu khempeuh thokik lo, zing khuavak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huih nong deihsak, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo, nang hang bek hi. Ihmu khempeuh thokik lo, zing khuavak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huih nong deihsak, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo, nang hang bek hi. A ngeina hi peuhmah lo, nong kep man hi. Topa minthang ta hen. Zaknop taka Topa min hong phatsiam a nuampite Topa in a thupha hong piaksak in ah, amau a nasepna uh mate pawlpi ahi zongin mabanah Topa in ah hong zatsak semsem hen la, amah zong Topa in a koppih ding pasal hoih mahmah hong piaksak ta hen. Ken lianpi nau sasa in maw. Hin ka etkhop tak ciang lianpi le Pa Siam Sanga nau zaw ding ka sak hi in ah, lianpi na teek suah zaw mawk cei lawm. Hi in ah nakpi takin ah lungdam ung, nong phak tantan uh mate hi in ah Topa min phatna nong neih uh zong nakpi takin ah nuam ung cih tua hong gen nuam ung ei. Tua hi in ah piakkhiatna ngapsakte ahi zongin phatna hong neihsakte a piakhia mimal khat kim tungah ahi zongin ah Topa in a kibang in ah a kizat a kizeknate ah thupha hong omsak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tu in ah thuzaksakna tom khat hong nei nuam ing in ah, maikal ah kha thak hi ta ahih manin maw, Wednesday panin ah Friday ciang pen kha thak thunget, a den ni 1 pan ni 3 ciang kha thak thunget i neih zel tua thungetna om ding hi cih tua kigen nuam hang. Topa Pasian in thupha hong pia in ah, a na a dam lo a om lai khempeuh mah zong October kha sungah zing ciang thai ciang bei ding ahih manin i natnate tawh bei khawm hen la, kha thak sungah Topa in damna, lungdamna, suahtakna thak, ama ompihna lamlahna thak, halleluiah, lam thakah Topa in kal thak hong tonpih ngiat ta hen. Lungdam hang. Tu in ah siapa ahi zongin sianu ahi zong mate kisam bangin ah i siapa a hun pia nuam ta ahih man i vekpi in khut beng khawm ziahziah in ah a muak khawm in hi. Lungdam, lungdam mahmah in ah tuni a ta lo phial a kikhawm hi ciangin ah maw. Nidang lai-a te ciamnuih gen hileh, tualte vang lai hileh, a nuai vang le zong kesuk lo phial ding hi ciang, Topa hehpihna tawh tuni biakpiakna hih bang i ngah khop theih manin ah lungdam mahmah ing. Bek lo in ah ZCA pawlpi tawh mission ah kipawlna, kizopna i neih manin ah, a tangpi thu in ah ka kizoppih uh pawlpi a omte in ah amau hong sam in hong sam kei leh ko zong kum khat a khatvei ta beek thu va ngetsak ding maw, ahih kei leh dam ung ci-a va kipulak beek ding cih a hanciam hi in ah, tua bangin ah a beisa kum 4 kum 5 sung khawng, tua sungin ah Covid khawng tawh hong kizom to in ah, tua ciangin ah vai tuamtuam hangin ah hong kihawh thei loin tutung Pasian in ah hun pha hong ngahsak a, denin i zak bangin ah ZCMC pawlpi siate tawh hun pha na zang khin in ah, tun zong pawlpi mite tawh tu zing biakpiakna zang khawm thei i hih manin ah Topa Pasian in minthanna tang ta hen. Phatna la hong sate pen bangci ding e, siam mahmah mawk in ah, ken Singapore a la hong sate kiangah zong ka zinzinna uh ah a siam pente mah hi nuteh ka cih leh, hih lai-ah te zong a siam pente mah na hi zel in ah, kidempih ding om mel lo ahih ciang a siam pen vive hi lel. In ah, Lamkate sang bel siam zaw peuhmah sa ing ei tua. A sate Lamka lamte ahih mawk ciangin ah, a sa masate maw, Topa hehpihna tawh tuni in ah thu kong gen ding, innkuan thu tawh kisai Sawltakte tangthu sung panin ah innkuan nga thu hi in ah, tu zing in ah nih hiam gen sawm in ah maw, nitak ciang thum hiam gen ding hi hang. In ah Sawltakte tangthu a lian 24-na, a neu 22 panin ah 27 sung na sim ni in ah, tua ciangin ah a lian 10-na hong sim kik ding hi ing. A lian 24, a neu 22 panin ah 27 zo. Pasian kammal, Sawltakte tangthu a lian 24. Mangpipa in galkap mangpa Lysias, mangpipa cih ciangin ah, a min, Mikang Lai Siangtho ah na en le uh cin, Felix in ci pah inteh. Galkap mangpa Lysias hong pai ciangin note ka hong dong ding hi ci-in, tua lampi cih ciangin ah thu um mite cihna hi. Lampi cih pen en hiah, i mawtaw lampi sak khak leh thu um mite thu thei zo ahih ciangin thu khen loin amaute a khahkhia hi. Paul thong sungah khum loin, a cing dingin om hen, a cing ding mi om hen. Ama lawmte in ama kiangah pai-in a na piak nop uh leh na kham kei un ci-in, Felix in galkap bupa a vaikhak hi. Tua nung ciangin a sawt loin Felix mangpipa in Judah mi ahi a zi Drusilla tawh hong paikhawm a, Paul samin Jesu Khrist upna thu a ngai hi. Paul in dikna thu, kidekna thu, hong tung ding thukhenna thu a hilh ciangin Felix mangpipa lau a, tu-in pai ta in, tunung a kilawm hun ciangin kong sam ding hi, a ci hi. Paul in amah a kisut nading golhguk a piak khak leh ci-in upmawhna tamveipi nei ahih manin tamveipi samin a hopih hi. Kum nih a cin ciangin Porcius Festus in Felix za a laih hi. Tua Felix in Judah mite lungdamsak nuamin Paul thong sungah a omsak lai hi cih leh a lian 10-na na na en unla, a lian 10-na a neu 1 panin ah 2-na, 3-na tan sim ning in a tawpna lam sim ding hi hang. Kaisaria khua ah Italy galkap kuan khat a uk, galkap bu Cornelius kici mi khat om hi. Tua mi in a diktat mi hi a, a innkuanpihte tawh Pasian kihta, mite tungah hehpihna tampi pia, Pasian kiangah thungen niloh in a om hi. Tua tan na sim ni in ah, a tawpna lam na et uh ahih leh a neu 44 pan hong sim ding hing. A tawpna lamah neu 44. Peter in thu a hilh laitakin ama thu a za khempeuh tungah Kha Siangtho a tung hi. Peter tawh a paikhawm Pasian thu um vunatte khempeuh in Gentile-te tungah Kha Siangtho a tun uh ciangin a lungmang uh hi. Bang hang hiam i cih leh tua mite in kamtuam tawh pau-in Pasian min a phat uh a za uh hi. Tua ciangin Peter in eite bangin Kha Siangtho a ngahte in tui sungah kibaptais loh nading kua in kham zo ahi hiam, a ci hi. Amaute in Jesu Khrist min tawh baptais dingin thu pia-in Peter in ni tawm khat sung a tam nading a thum uh hi. Pa Pasian in a kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Innkuan thu, innkuan nga thu cih hi in ah, nitak lam ciangin ah kong gen sawm, tuni thum i kaikhak le zong a thum a kai hi zaw ding in ah, bangbang hi leh, thu thum innkuan nih tu zing in ah, tawpna pan ni in ah, a tawpna lam bang ah Priscilla le Aquila te innsung thu bang, tua ciangin ah, Philip, Evangelist Philip te innsung thu bang, tua ciangin ah, Philippi thongcingpa te innkuan thu, tuate zong, Sawltakte tangthu sungah, tuzan khua ka lungsim ah tua teng kiveivei e maw? Tua hang a tuni in ah hih thu gen sawm hi ing. In ah, khatna ci pah leng, na innkuan tangthu a kigelh tawntung hi kici ei ve. Ei bel laigelh mi hi khang. Ahi hang na gelh loh hang a kigelh ahi ve. Bangci kigelh hiam cih leh tate lungsim a kigelh. Tate na nisim mah in ah amau lungtang thuap tampi ah na na ciamteh in, i zi i pasal mah in zong na na gelh in ah na na ciamteh toto hi. Tua bangin ah i tuahkhak teng mah in ah i nuntakna heihei ahih manin ah i nuntakna i innkuan thu pen a kigelhgelh khat na na hi a. Tuni in ah Pasian in ah i innsung tangthu mah zong hong gelhpih nuamin, hong gelh ama tangthu suaksak nuamin maw? Tua Mikang pau a, leitung tangthu ahi zong, mimal tangthu ahi zong, tangthu cih ciangin history kici maw, history. HIS, TORY, TORY hi in ah, tua HIS pen a capital vive, a gual, a mal lianin gen ding hi leng. Tua ciang tory pen tangthu hi ta leh, Pasian his tory ei ve. No tangthu zong na ki-ap uh a, i innsung vaikhawng, i nuntakna vaikhawng, a diakdiakin i innsung tangthu pen Pasian tungah i ap tak ciang Pasian in ama tangthu suaksak e. Bang hang hiam cih leh ama khut in hei nuam e maw? Aman i innsung pen hei nuam ahih manin ah, tuni in ah i tangthu pen a kigelh toto, a kikhum toto hi ci-in ah, i innsung tangthu tawh kisai-in, tua in na innkuan uh cidamsak thei a, i inn, inn in ka cihna hi. Inn khenkhat pen maw, an cina mahmah om ahi ve, inn khenkhat. Bang hanga cina hiam cih leh a kizat khelh manin a inn cina hi. A kizang khial i cih ciangin a zang mite na zat khelh hi a, a sing a suang pen in mawhna na bawl hi loin, a hiang a sing a suang in ah tua mawhnate na kem ahi ve, a lamdang mahmah pen. Inn khenkhat pen min luah dingin ah nusia khin ta. A hiangin a thakte in hong luah tak ciangin ah a inn uh pen painting maw, zut thak, za khawng, kala khawng thak nuh ta le zong, amah tua a inn pen in ah a teng masate i vai pen tampi na tun lai mawk ei ve. Tua ahih manin ah tua inn siansuah i cih khawng a na om lo thei lo khat na na hi in, tuate ah tuni in ah no innsung a cidam hiam cih i et dingin ah deihhuai mahmah hi. Gitlohna a khanna ah natna zong khang a, buaina zong khang a, pa gilo mahmah cih khawng, nu gilo mahmah cih khawng in ah khang tampi zel. Khangluite in ah mo ding khawng a gen uh ciangin a innkuan vai uh bang a ci hiam a na cih khak pen uh, a lamdangpi na hi het lo hi. Bang hang hiam cih leh i innsung vai pen kipua kawikawi hi. A gentehna in ah i innsung natna pen Kawlgam panin Malay kitun thei a, Malay panin ah gamdang gam thumna khawng zong tua teng mah kipua kawikawi hi. Bang ah bangci kipua hiam cih leh i sinsung, i nuntakna na kipua hi. A kuama cih lohpi in kikhasia thei hi. Bang hanga kikhasia hiam cih leh i liamna pen hua Kawlgam a inn a liam dikdeksa hi thei. Tuni in ah tua hangin ah inn cidam, inn cina cih na na om a, inn nuam i cih om a, inn nuam lo cih zong na na om hi. Pastor khat in ah a tapate inn en in ah, a tapate inn a lut in ah ci ziau leng, a lut pen a kongvang pan a a lut paisuak vingveng in, a inn domtan paisuak, a inn nungtan paisuak. Tua ciang hong kileh kik in ah, tua lengna khan ah bang ci hiam cih leh a tapa kiangah, na inn sung uh ka paisuak a kong kikkik leh Khristian gimnam kei ci e aman. A pa, a tapa in lamdang sa mahmah e a pa gen pen. A bangci a Khristian gimnam kei, ka mehza un zel maw, a cih leh aman Lai Siangtho bu kimu kei, thungetna tampi kinei kei cih tel ing ci ei ve man. Thungetna a kinei tangtang innsung khawng i lut ciangin kitel hi. Ahi hangin Noah pen kong lut ciangin thungetna kinei tangtang het lo hi cih tel ing ci mawk e. Ute naute, tuni-in ah no inn zong maw, bangtan luah ding thei khang. Ahi hangin na inn uh a cidam hiam maw? Na lupna uh a cidam hiam? Na tutphahte uh a cidam hiam? Na anbel uh a cidam hiam? Anbel cina zong om ei guai. Ankuang khawng leng vangvang thei ei. Mehbel khawng peuh thei lo kalin ah anbel khawng peuh dep thei ei maw? Kuangsawpte khawng a heh cianga na tat gawpgawp uh zong hi mai thei. A pasal tunga la thuk ngam loin ah a bel khawng tawh mek khawm ai tam maw? Tua banga i kuangte khawngin zong na thuak mel lo hi tuak hi. Tuni-in ah i inn sungah i vanzat khawng, i nun i zat peuhpeuhte pen amau lungtang a damte, puansilh nikte na kipan a vante uh zong a dam hi a. A gina lote zat pen, tuate mah pen, tua gina lo vante pen gina lo mah in ah zui nuam mahmah hi. Tua hangin ah tuni-in i innsung damnang tawh kisai, innkuan tangthu a hoih le hoih lo maw, innkuan tangthu a hoih le hoih lo Pasian tawh kizopna ah kinga ahi ve. I kizopna ah kinga. Bang hang hiam cih leh, Topa, ka nuntakna hong thaksak in, ka nuntakna nangah hong ki-ap ing. Keima nuntakna ka hihna teng bei in ah nangah, ute naute, na telpak ding uh tua lai-ah. Sing pen tan leng, singkung khat pen tan leng, hai lo a, ni bangzah hiam ciang hong men sawm zel e. Amah a kungpi kiphuk lo ahih tak cianga, a nuai lam tengin, banga a leidat teng na nene lel ahih tak cianga, amah pen hong men sawm zel in ah, tua hong meng sawm pen na deih lo ahih leh, tua a mengte zong kaikhia leteh, ahih kei leh botkhia leteh, a men sawm mah panin ah lakhia leteh. Piangthaksa, ahi hanga a nuntakna uh keu mahmah. Pasian mel zong a mu nawn lo. Pasian lim zong, Pasian gim zong nam nawn lo i cih ding. Tuate pen bang hanga hong piang hiam cih leh, a singphu, a phungpi pen, dawi mawhna a piang i hihna tak pen Khrist a i ki-ap ciangin ah tua hong kimaisak hi. Ahi hang i dam sungin ah tua a phungpi khat pen kikalkhia lo hi. Tua hangin nisimin ah gal kido hi. Pawlkhatte in tua laikhe pahpah loin maw, a bangci ding e, a meng pen mengsak lel in ah, a tawpna bangah gah khawng hong nei e. Tua zawh, tua tak ciangah, nuai kei, a piangthak lai mah ka hi tam. Mawhna khawng gah zezen ta maw? Tua hanga a nisim mah a i kihahsian kul e. Tua na kihahsian kei uh leh maw, no theih loh kala tua i a zungpi pen mah na na meng pahpah nuam e. Tua hanga Hebrew a lian 12na, a neu 2na zong mawhna hong belh pahpah thei, beseeching sin kici, hong kai pahpah thei, vot si duh banga hong kaito pahpah thei. Tuate pen paikhia un, nusia un ci maw. Tua hangin ah Topa tawh kizopna ah, sorry, ama tangthu suahsak ding hi. Pasian omna ama tangthu, a hangin ah i Pasian omna peuhpeuh, Topa upna inn sung i cih pen tawldam huai a, nop zungzung a ci ni in ah, i tawldam a, i khamuang a, i tel loh hangin ah bang hiam khat Topa ompihna pen in ah eima lungtang khava thei, i lungtang lungmuang lo thei pen hong tawldamsak hithiat thei ahih manin ah tuni-in inn sung thu tam lo gen ding hi hang. Hih lai-ah kong zat pen naih mahmah, gamla mahmah. Bang hanga tua gen ka hiam cih leh tua Felix thu gen sawm hi hang. Felix le Drusilla kici hih nupa kopte thu, sermon nidang in ah 80 le cih bul lam khawngah, 70 le cih kuan to khawngah hih Felix te thu kilim gen mahmah hi ve, cialpi tengah. Tunin zong tawmcik khat tuate a hong gen nuam ing in ah, i Lai Siangtho i et tak ciangin tua i simna mun hi in, Felix pen in ah sawltak Paul tungah thu, Rom tanga Israel ahih kei leh Palestine ah amah thukhen dinga hong pai ahih manin ah, Felix in sawltak Paul a kiman Jerusalem pana hong kipaipih suk Caesarea ahih kei leh tun Tel Aviv kici pen ah, tua lai-ah amah tua Romte tangin mangpipa in om a, aman ah thu khen hi. Ama thukhensat ding pen hi ziau napi-in Rom kumpi, aman ah sawltak Paul pen kemsak. Khensat pah loin kem hi, kum 2 sung kem hi. Ute naute, ama thu ahi ve a taktak a. Aman khensat loin ah, aman kem hithiat phot. Bang hanga kem hithiat ahi tam cih leh den ciang zong a thu om in cin. Ama sawltak Paul in ama kiangah a thugen, thu thum gen ahi ve. Sawltak Paul in a sermon pen Felix le a zi Drusilla in na ngai-in thu thum gen ahi ve sawltak Paul in. Thumaanna, righteousness. Pasian pen thumaan dika, na nuntakna maan lo ahih leh amah tawh kituak thei lo ding hi teh cih tua Felix lungtang a sunkha dingin thumaanna tua Felix mai-ah sawltak Paul in ah amah sik tawh kikhihpa in ah hih lai-ah a suaktapa, a tungah thunei a suaktasak theipa kiangah gen hi. Thumaanna. Tua bek hi loin ah self control, pumpi ki-ukna. Rom mite pen a ki-uk khol lote hi ve ua. Bangzah hiam tam lo cik hong gen leng. Romte pen nu le pa a zong ki-uk lo. A diakdiak a December 23, 24 lakah tua amau tua aksipi Saturn pen bia ahih tak cianga, biakna khat nei ahih tak cianga, tua Saturnalia kici in ah, aksipi biate cihna khat, tua hunah ni nih ni thum sung biakna nei ahi ve maw. Tua biakna a kipat nak leh nang zi, nang tanu cih om loin a ut peuhpeuh uh luppih theih dingin ah tua bangin honna khat nei mawk hi. Tua hangin pawlpi khenkhatte in ah, pawlpi tangthu kan pawlkhatte in ah December 25 ni-a Jesu pianna a kikoihna hang pen Khristian masate in ah tua banga mi paktata gamtat sia vaksuk vakto lak panin ah en eite a tuam hi hang, ei hong tan dingin Pasian hong pai zo hi cih tua nan nadinga a 23 ni-in koih leh lah mi, amau pawi khawnga mi nawngkaisak ding ahih man 24 a khak zawh a 25 ni-a kikoih hi inteh a ci pawl om hi. Nu le pa vai khawngah zi neu tampi nei thei. Ahih kei leh a zi neu hi lo, tua bangin ah thangtat gawp hi Rom sungah. Tua bek hi loin nek le tak khawng zong kidawm lo hi. A uang mahmah a kigen pen Rom mihaute in ah pawi khat a gen uh, tua kua pen hiam thei keng in ah, Nero maw, tua Caesar Augustus i cihte kua pen hiam cih thei keng in ah, a hiang amau hun khat ah pawi bawl, ni 3 maw, ni 7 zaw maw bawl. Tua lai-a a pai khempeuh nek dinga utong, a utong sa hi loin ah utong lei bekbek tawh pawi bawl zo hi ve ua. Utong tam a thah ding dan uh. Tua zah a utong lei bekbek tawh pawi bawl zo cih pen utong tam a lei ding dan uh. Tua utong sa ei bel Gan i gawh ciang tam pai het lo hi ve Zomite'n. Nek theih khempeuh ne lel hi ciang maw. A khe cin khawng bel ne sam khang in ah. A hiang a lu mah panpan in a khe mong dong ah, a nek sawmte kihi a, bawng mei nangawn zong pai nawn lote hang a. Tun bel, tulai khawng zong pawlkhatte na gen ciang, bawng vun zong kipai nawn kei, bang a, huan siam peuh leng, lim mahmah a ci pawl zong om leuleu ei. Bangbang hi leh maw. Hih lai-a pawi a bawl uh cianga, Rome-te a amphitheater kici in ah, tua Rome-te in pawi bawl khawng a nei uh ciang, etnop khawng a bawl cianga, a etna, tutphah tawh a ki-um piupeu pen, tuate ah en leute a lui tun et theih om lai-in, Turkey ka paina uh zong om in ah, tua ciang kei tua Cyprus ka hawhna zong om lai in ah, bang om hiam cih leh, tua tutphahte kigualin a hiang mun khatah luak nading a awng om ahi ve, luak theihna. Bang hanga lua uh hiam cih leh, hih lai-a mi tem tawh kithat a, siluang neinai khawng a muh ciang, nuam a sak mahmah a lua nuam om ahi ve uh a. A sigim tawh bang tawh thang nam lua ahih man, tuate lua. Pawlkhat pen an ne in ah, an nek pen ne kik nuam, a gilvah lua ta. Ahi hanga a an pen a lim tektek hong pai ahih tak cianga, lua nuam ahih cianga, a dang sawk in ah, lua in, tua tu kik, tua bang zezen ahi ve uh a, an nek dan uh zong. Ei bel an sai mai khawng lua sam khang maw. Pawlkhat pen zu kham in lua in maiteh gui khawng leng naunau cih zong om veve. Voksa khawng leng khikhol lo hi tuak. Bangbang hi leh, bang hong gen nuam ka hiam cih leh, ki-uk thei cih Paul in ah a genna hang pen, Felix kiangah, leitungah nuntakna pen a ki-ukte bek in ah kumpi za ngah tak hi a, thukhen dinga hong tu na hih leh, nang nuntakna na ki-uk hiam, a ci ahi ve man. Nang a ki-uk mi na hi hiam? Lai Siangtho mang, paunak ah, gal khuapi khat uk zawh sangin ama pumpi a uk zo pen manpha zaw hi ci. Khuapi khat pen min uk zo mah inteh, a hiang ama pumpi ki-uk zo lo pen manpha het lo hi. Tuni in ah hih lai-ah Paul in ah pumpi ki-ukna, tua ciang Pasian thukhenna maw. Ni khat ni ciang kei thu hong khen dingin na tu in, a hiang nang thu zong kikhen ding hi ci. Aman leh hi lai ve. Tua teng a zak tak cianga, a Lai Siangtho ah, hih lai-ah bel Pasian thu a zak tak ciang a lungtang vut bangin na lau a, ling a, Lai Siangtho khenkhat ah amah ling hi ci. Felix pen in ah tua ah a taktak a piangthak dek mahmah, Mangkam kawm leng conviction, mawh kiphawkna tel ta, a hang bel Pasian thuman pai-in, Pasian in ah kei tungah thu hong khen ding ahih leh, hih sawltak Paul i gengen Pasian pen ka kituahpih ding ahi mawk leh ci-in lau mahmah in ah, a kikhel nuam mahmah laitakin ah kikhel lo ahi ve mah. Aman ah bang ci hiam cih leh, pai inla hun hoih khat ciangin na thugen hong ngai kik ning ci e. Convenient time ci ahi ve, a kammal tak a bel. Hun nuam khat, kei a ding a kilem khat, ka vai tawh kisai a kilem hun tak ciangin ah hong sam kik ning ci. Tuni nute naute, Pasian in hong veh hun tak pen i hamphat hun hi a maw? Hong nawk hun tak pen na na mat kei leh, ahih kei leh tua, Pasian in ei lam hong ngat laitak hi ci ding hi a, hong nga den napi, a hiang Kha Siangtho vehna i tan laitak a ei mahmah in ah i na mat kei leh tampi kitan hi. Felix pen a piangthak lo in ah Rome ah ciah kik hi. A tangthu pen bang hanga amah tua zah a a lungtang kilawng napi a, bang dinga amah kikhel lo hiam cih leh, Paul in ah khatna golhguk, dena munah tawmcik khat hong bek, hong pai kik leng. A zi Drusilla kici pen mi mel hoih mahmah kigen hi in ah, Drusilla pen Jew mi hi. Kumpi Agrippa kici in ah Herod khang, Herod kumpi, tua Topa Jesu hun lai-a tua Herod kicite, tuate tokhom a a tu nunung pa Agrippa hi a. Tua Agrippa i tanu hi tua hih lai-a, a sanggamnu hi tua Drusilla kici pen. Rom ten ah a tangpi a Jew mi tenpih ngei lo hi. Jew mi ten zong Romte tenpih ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh Jew mi ten ah Gentile ci. Tua mah bangin Rom ten ah Jew mite pen nam tuam ngiat mi tawh kikhawl thei lo zah a en ahih manin ah tenpih khawmpih dingin mu ngei lo hi. Ahi hang hihte na kingai uh in, na kiteng uh hi. A tangthu a kisutna ah Felix in ah Drusilla ngah ngei dingte hi lo hi. Ahi zongin Sawltakte tangthu sungah mitphial siam cih khat om hi ven. Tua mitphial siampa pen tua Felix in ah sum tawh guai in ah tua Drusilla tawh ka kimuh tak uh ciangin kei hong it theih nadingin ah nangman hong huh in, sum le pai tawh hong pia ning ci-in ah zol ahih manin ah tua a kimuhna uh gam keu ci-in ah desert a puanbuk lamin tua munah tua mitphial siampa in ah tua Drusilla pen bum ci ni ei, tua zong ki-itsak hi ci. Ute naute, Pasian thu a ngaih laitakin ah a kiangah Drusilla tu ei ve. A lauh laitakin a zi a kiangah tu ei ve. A kiphawk khat pen hih na gei-ah a tu Drusilla pen zong hong it man a tenpih hi lo a, mitphial tawh sum tawh na lei hi cih khawng a lungtang sun ahi ve tua. Na zi neih dan zong man kei. A zipi zong Rom ah om kha hi inteh. Rom ten ah mun a paipaina uah zi neu khawng nei lel ahih tak ciang, Sawltak Paul in thumanna gen ciang a lungtang vut a, ki-ukzawhna gen ciang a lungtang vut a, ni khat ni ciang Pasian in nang na nuntakna na hih bangin vai hong hawm ding hi cih a zak tak ciangin ah lau in ah, ahih kei leh a ci ling hi. Ahi zongin a ci lingpi pen a gei-a Drusilla a et tak ciangin ah a zi pen, sorry peuhmah ei, nang ki-it kingai-a kiteng hi khang ci nuam lo ei ve. Tan ngam lo ei. Mi melhoih a kigen hi. Jew-te tangthu ah zong Drusilla pen mi melhoih a kigen hi. Bangbang hitaleh tua melhoihna pen tomcik sung bek a ding hi in ah, vantung tawntung vai tawh kisai-in en ding hileh pammaih mahmah hi. Pasian in na veh hi. Ahi hangin ah a gei-a numei hangin ah aman ah na na tan hi. A nihna ah golhguk lametna hangin ah, ute naute, hihte innkuan sung pen Sawltak Paul in golhguk a pia ding sa hi ve. Ka laisai. Golhguk pia ding. Sawltak Paul lawmlawm in golhguk va piak ding. Tua a lamet manin a Lai Siangtho i simna a sam zihzeh hi ci e. Hong pia leh, hong pia leh tuni suakta ding ci giugiau zong hi kha thei. Paul leuleu pen sum nei khol lo pa hi in ah, a thalawh nang zong company zong om lo hi mai thei tua laitak maw. Thong sungah amah inn a tang ei ve. Amah thong sungah, Rom thong sung pen a kia hi loin, hih lai-ah inn khatah, Romte inn khatah amah house arrest kicite pawl dana a tang ei ve. Tua hanga midangten veh thei, an puak thei. Tua Rom, Sawltakte tangthu a tawpna lamah na sim leuteh, amah in tua innah, inn panin suak taktakin, banga thu-um mite hansuah hi. Tuni nute naute, hihte innsung i et ciang, Felix te innsung i et ciang, a zi zong mantaka a neih hi lo. A nihna golhguk tawh hauhnopna innsung hi inah, tua bang innsung pen Pasian in ah thupha pia thei lo. Pasian ta thei lo. Thumanna i cih pen ta thei lo. Khat veivei nupate khawng a kiho ciang zong, tua i zuau gen tawpna hisak ni cih bang omsak ei ve ua. Amau zong zuau gen pen cimtak ta hi tei ciang maw. Tua pen a tawpna taktak hisak ta ni ci-in ah Leitung mihing pen i lamdandan a tawpna taktak hisak ta ni cih pen pai toto ve. Hisak ta ni ci toto ve. Lamdang mahmah hi ve. Gam thumna a tunga Malay-ah a thungetna a zui suak pawlkhat mu kei ve uh a. Tu tunga zong innkuan khat a inn uh zong thu va ngetsak. Aman inntekpan bang gen hiam cih leh, Malay-ah ka om lai Kuala Lumpur ah, sen an sai a, manlah mahmah thu ngen in ah, Topa, gam thumna nong puak ngeingei leh kigin ni, Sani ni le Nipi ni pen bangzah in sum tam zong sem lo ding. Ka zi ka ta tawh kikhawl nuam ing, nang hong bia nuam ing, ci-in thu ka ngen hi. A taktaka tua amau sepnate khawng tua kigin ni-a sem le overtime sem le a kha sum uh a zah nih phial a, a ni tha pen a zah khat le cih phial a khangto ahi ve. Tua hanga tua pen aman ah bangzah tam ta le zong tutan sem lo, kum 13 hi ta, sem nai lo ci. A hang bel hua lai ka thunget ngeungeu phawk den ing ci e maw. Sia Kap Mang a sih ma-in ah, Sia Kap Mang hong beisan ma-in ah, amau biakinn ah thugen ding, hun zang ding hong sam in ah ka nupa uh a pai. Aman ah bang genpih hiam cih leh, pawlpi mite khat hong tung. Amah pen upasa hi in ah, pawlpi upasa hi in, CCOC khawngah zong a paisa. Nasep hong zonpih in siapa ci, paipih. Company khat a pai. Company khat a va ngen. Tua pen mupah ci ei ve maw, nget masakna pen ah. Tua pen Sia Kap Mang in ah upapa kiangah, tua phat tua kha ngei, hihte in ah aw hong cih tua kei ci. Upapa in ah Sia Kap Mang kiangah, kigin ni le Nipi ni sep ding hiam, sep lo ding hiam dong o, ci ei ve. A dot cianga sep ding ci ei ve. Tua ciang aman, siapa, ken sem lo ding. Sem lo ding. Ka ki-apna pen kigin ni le Nipi ni sem lo dinga tua ki-apsa ka hi hi, ci ei ve man. Tua pen sorry peuhmah ei cin Sia Kap Mang in paikhiatpih e maw. Ahih leh a dang khat paipih ci a nihna. Tua zong mu. Kigin ni le Nipi ni sep ding maw, sep lo ding mang ci ta leuleu ci e. Tua ciangah Sia Kap Mang cih dan hi leh, ei a pastor pa bangin semsuk lel ve kici dekdek e ci e maw. A hiang upapa pen kip mahmah lel. Inah ka muh kei leh an ngawl lo lel ding ka hih ciang sem lo ding. A hiang Pasian kiangah ka ki-apna pen, Topa, a nasem nuam hi keng. Ka zi ka tate mansuah kha leng kei hih lai gamah maw, America tung ci-a ka zi ka tate hun pia man lo a mansuah ding pen kei a dingin supna lian pen hi ding. Kawlgamah na om suak leng manpha zaw ding hi. Tua bek hi loin nang bia man lo zezen a ken na sem ding hi leng banga sum le pai a bia hi lo ding ka hiam ka ci-in, tua hanga a nihna pen a zong sem, Nipi ni le kigin ni sem ding a cih ciang, siapa ciah lel ni ei ci-in ciahpih ei ve. A zing ciangah tua company a dot masak pente un ah Sia Kap Mang phone kik e. Zana nong paipihpa pen, a awng lai hiam leh cih zaw ahi ve ua. Dena a awng lai cih zong omsak hi hia, numeite. Awng lai le, awng lai le awng lo zong omsak ta hi leh. Dena zana nong paipihpa pen a awng lai hiam a cih leh, Sia Kap Mang in awng lai mah ci. Tua pen aman tua upapa kiang a gen. Nipi ni le kigin ni mah sep ding ci hiam dong o, ci lai veve. Tua ciangah tuaten sep loh ding ci-a kong sap uh hi a ci hi ve. Nang tuate sem lo ding na hih leh nang a pen Monday to Friday sem dingah kong sap uh hi cin amah kuan pah teuteu e. Tuni-ah i nuntakna maw, ei khat veivei Pasian ten zong hong maisak hen la, KL a ka thunget teng pen a zui zo nawn lo hi ta ngei cih mawk pen. Tua bel hih lai pan i kizawh ding hi ta maw? A zosa a i paipaina ah nuntakpih thukhun zuih nei a i om ding thupi e. A taktaka nang le nang zong kikhem kei uh. Khat veivei ei le ei zong kikhem hi ve a taktaka. Tua pen maw thupi khol kei cih khawng a ei le ei kidamsak sawm den e. A hiang thupi ahi ve, i lungtang tawng in ah hong khei simsim gige ahih cianga nopsa lo hi ve. Ma a man thute pen in ah hong khei den lo ahi ve. A hoih khol lote in ah hong phawksak kikkik e maw? Tua hangin hih lai-a Felix nuntakna en leuteh, golhguk khawng na lamen in ah, tua bek hi lo in ah aman Jew mite maipha ngah nuam. Sawltak Paul pen khah leh Jew makaite in ah a mat uh ahih tak cianga, hihte tawh amah Felix pen kituak lo ding, kilem lo ding cih a ngaihsut ciang, hih mi khat leltak khumkhum lelleng hi lele, ahi lai-a mi buppi in ah hong pa a tang nang ci ziau lele. Mihing maipha a zongte in ah Pasian lampi a tot loh hun tam mahmah hi ve. Tua hangin tunin no inn sung zong ki-en pha leucin, i nuntakna zong ki-en pha leng. Ute naute, hih Felix le Drusilla, hih nupate nuntakna en leuteh, Rome ah ciah kik ahi ve. Ama uk sung kum 2 in bei hi, a dangin khek hi. Amau Rome ah ciah kik hi. A tangthu pen Doctor Luke in ah na kan nawn lo lel hi. Bang hang hiam cihleh Pasian vaite nuntakna a pualam a pai khinta ahih manin Luke in ah na sui nawn lo hi. Bangbang hitaleh i tangthu tua bangin tawp mawk leh, naih mahmah a hiang gamla mahmah. Tunin zong Pasian sunga nuntakna naih mahmah pawlkhat om ding na hi ve uh a, a hiang gamla mahmah thei. Tu laitaka i thugen laitakin zong ka inn sung uh kilamdang hen cih thungetna nei nuam napi pusuak leng tua mangngilh ding na hi ve uh a, naih mahmah a hiang gamla mahmah. Topa kong buan nading, tuni-in ah vei nading, ki-etphat nading pawlkhat nei hi ngei ci kha ding na hi ve. A hiang naih mahmah napi, hihte khawng hun hoih ciangin ah cialpi khat ah, ahih kei leh sia dang khat hong pai ciang, Sia Do Khupte maw, Sia Kam Haute, Pasian in hong zatsak i sia pawlkhatte hong pai tak ciangin cin i koih leh i siate a hun man, a hun manman ah hong zin zo lo thei. Tuni-in i nuntakna Pasian in hong nawk laitak nang hun hoih ahi ve. Tua hanga Mikangte in ah seize the day ci. A hun pha pen man lian in ci ahi ve ua. A hun pha na ngah pen man in khahsuah ken. No zong na khahsuah nop het loh khat uh pen UN te nong sap hun ahi ve maw? Bang sem le zong pusuak pai ding. Pawlkhat bang an ne kim lai hi leng zong a an pen nusia lel ding cihna ahi ve maw? Inah tua zah inah i thu kiasak kei in lenkip mawk leng bel lamdang mahmah ding e. No innsung tunin Felix le Drusilla innsung a bang tam? Pasian thu pen tape record hon banga, sawltak Paul hong pai oh, ko zaknop khat hong gen dih oh a ci ahi ve ua. Paul thugen pen in lausak napi a hiang sam thi thei in sumgolh nekguk khawng a ngahkhak leh na na ci uh hi. Tua pen tuninah kipuahphat nading khat i genna hi. A nihna le Rom galkap kikhelna ci ziau ing inah innkuan Cornelius pen pawlkhatte ta centurion ci inah, a hiang centurion ciatciat ah, centurion cih ciang century pan hong pai hi ve. Century cih ciang 100 cihna hi. A hiang centurion cih pen hiah galkap 100 uk cihna tawh kibang napi, a hiang hih lai-a Cornelius pen amah a centurion lakah zong a senior pa ahih maninah, maw, a senior pa ahih maninah, Jesu hun lai-inah tua galkap za uk pawlkhat honpi khat om ahi ve. A gentehna in Johan a lian 4-na ah, a lian 2-na hi zaw maw? Kana na lamdang piang zo, tua tui lengga a suahsak zawh. Tua ah amah mu dingin Kapernaum panin ah galkap za ukpa pai to a, Topa tawh kimu a, ka silapa si dektakin a om hi ci. Tua bang Rom galkap za uk mah ahi ve. Hih lai-ah Cornelius pen tuni-in ah i et dingin ah deih hi hang. 300 panin ah 600 kim a uk galkap uk hi. Amah pen Israel gam hong tun tak ciangin ah Rom mi ahih hangin, Rom Israel-te nuntak dan a et ciang, Pasian a biak dan uh a et ciang amah lungsim sungah, kei Pasian, Rom-ten bel Pasian hau mahmah hi tuak. Banga milim biak hau mahmah in. Tua ciang tua emperor kumpipa pen Pasian a nungta a, a muh theih dan uh a, a tuat uh hi in ah. Tua pen tuni-a aman ah ken ka biakte man lo ding hi. Pasian pen a om, hih Jew mite biak Pasian pen a man hi ding hi, cih ngaihsutna nei ahih manin ah, ama pasiante pen a pianthak nai loh hang ci ni ei, tu lai pau leh a pianthak nai loh hangin ah, amah ah kilamdanna khat na na nei khin in ah, bang om hiam cih leh, i Lai Siangtho in ah khatna, innkuan a Pasian zahtak, Pasian lauhna siangtho nei ci-in let leng hoih maw? They fear the Lord. Topa a lau innkuan, Topa a zahtak bawl innkuan. Tuni-in ah Sawltakte tangthu a lian 10 a neu 2-na hi ei. Topa a zahtak innkuan. A pianthak man hi, Kha Siangtho tung nai lo ve. Peter ama kiang tung nai lo ve. Ahi hang ama dinmun pen en leng, etteh huai mahmah, Pasian a lau innkuan. Papi khat le a tapa neu khat van gu dinga pai ci. A pa'n ah khaici maw, nek theih maw, huan sunga gu dinga pai in ah, a pa in hih lam en, hua lam en, a hih lam zong en, a nung lam zong en in ah, tua zawh ciangah a ta kiangah, lo ni ei le, a cih leh, a ta in ah, tunglam en to lo hi teh, ci ei ve a pa kiangah. Hua lam en teh pa aw, hih lam zong en mah hang, hua lam hih lam zong en, tunglam en lo hi teh, ci in ah. Maw, tuni-in ah Pasian zahtakna i cih pen, kuamah nong muh lohna muna ama thu i man teiteina hi ve tua. Zahtakna i cih pen, kuamah hong muh lohna munah, eimah bek i met nading ahi theihna munah, eimah in ah, hi kei e, hih pen Pasian ka zahtak manin ah tai teitei ning, ahih kei leh sem kei ning, bawl kei ning, cihna pen hi. Mi nong muh loh mana i ut banga gamtat ziauziauna pen na man het lo hi. Bek loin Pasian zahtakna zong hi lo hi. I nuntakna tuni-in ah tua banga kipuahhuai. Tua bek hi loin ah cimawh huh ahi ve ua. Mite huh innkuan ahi ve. Generous ci maw, Mangkam in ah. A phal mahmah, ei kam in ci leng cing ngiat hi. Phalna lungtang nei. Mite huh dingin hih Cornelius te innkuan in mi na na huh, mizawng haksatna neite khawng na na huh uh hi. Veina na na nei uh hi. Ute naute, zawng mahmah, a kiphal mahmah zong om ei, mi khenkhat. Amau neihsa nangawn hong pia dinga kithawi den zong om veve. Hau mahmah a hiang piak ding nei het lo zong om veve maw? Ko ka nupa uh ah kibang lo in ah, Dimnu pen piak ding a zongzong khat hi in ah, Pasian in ah tua bang khat hong piak man tawldam huai mahmah maw? Khat veivei ciamnuihna gen e, na piak theih teng pia lecin zong phamawh lo. Kei hong pia kei peuh lecin ci e maw? Kei zazen pen mi tungah nong piak kei nak le phamawh kei ka ci. I nuntakna tuak kiphalna i cih pen na pian tungin naungek en leuteh a khut hih ci a tum bilbel ahi ve. Khenkhat bang a khut sung sawpsak kei leng peuh na nin thei a khut. A hiang ong lian deuhdeuh in a khut pen tum nawn loin khah hih ci a zan khia ahi ve. Na tum den leh maw, piakkhiatna naungek lai hi teh cihna ahi ve. Kei a ding, kei a ding cih bekbek maw. A hiang na phal a, na kihon leh maw, na kihon leh picinna khat ahi ve. Khristian nuntakna tua piakkhiatna kici pen Topa in ah ong sinsak ding khat hi a. Ei mi khat a tangthu nidang ka gengen uh hin, tu khawng gen kik nawn kei ung in, a hiang khat, ama khat gensak leng. Aman ah bang gen hiam cih leh America teng khat hi. Ni khat a mawtaw tawh pai, a tate kha nasep mu lo. A pa in ah, nang nasem a kuan lo ding maw cih ciang bangah ka lungsim ah, pa ken nasep nei lo va cih pah ding lah nuamsa lo. A nei bang dan khat a, tuni kuan man nai lo ding cih dan khawng paulap zongzong ci e. Tua pen ka tate kha ci, sangin kha. Ka ciah lamah Kawl nupi khat in hong phone ci ei ve. Tua nupi nu pen thungen ngen khat hi in ah, tua hong phone nu in ah bang ci hiam cih leh, sehsuam na piak dan man lo hi, hong ci mawk ci. Ka heh tha suak mahmah, mawtaw hawl lai. A nang kei sehsuam piak dan nang bang ci thei na hia ka cih leh, na ngai lecin man lo hi, hong ci mawk ci e maw. Tua pen a mawtaw tai lai pen lamgei lam damdam a zuanin lamgei a parking in, bangci piak a hia ka cih leh, nang maw na sehsuam piak dan pen, ci phone a gen ahi ve tua nun. Nang na sehsuam bel lakhawm mah teh, tua sung panin pawlkhat biakinn a piak nei, pawlkhat na sehsuam pen nang zek hi teh ci ei ve. Evangelist hong vak pawlkhat pia maw, na tuah pawlkhat tua bangah pia in, na sehsuam pen a lomin pia lo na hih manin Pasian in sehsuam pen biakinn ah hong tun in ci hi, ci ei ve man. Biakinn ah na tut loh man tua haksatna tuak na hi ve, hong ci ci. Tua kong cih a man hiam hong cih leh, ka khitui hong tak ngalhngalh ci e, man mawk ahih ciangah maw. Topa, tuni numei khat tawnin ka tuahkhak ngei loh bangah, keima ut bangah ka na zek za ing ei. Aman tua zawh sehsawm pen biakinn ah tun in ah, mi a ding van ka leisak, laptop khawng mi leisak thei e man. Sia, a diakdiak siate a dingin iPad khawng leisak e. Tua bang ka leisakte pen sehsawm zang vet nawn lo maw. Tua tak ciang Pasian in kei o thupha hong pia ci ei ve. Ka vai kihong mawk, ka vai, ka sum vai, ka nasep vai hong kihong mawk ci e maw. Cing i cih pen ute naute, cing hih dan zong khat a tuam khat na na om hi tuak e. Thungetna a nei innkuan, thu ngen ei ve ua hih innkuante i sim leh, amau thungetna nei, tua bek hi loin Cornelius in a thunget laitaka mangmu in Joppa khua ah paisak inla, savun bawl, savun a bawl mipa inn ah Peter om pen samsak in. A thunget sunga mangmuhna tawh a mu ei ve. Thungetna, tuni nute naute, thungen innkuan hih ding tua thupi mahmah. Bek loin amau innkuan sung i et ciangin ah, Lai Siangtho a neu 22na ah, Judah mi khempeuh in hih ci a ci ei ve ua, Cornelius te innkuan pen innkuan hoih hi ci uh. Mi ciamteh dan innkuan hoih hi. Pawlkhat a hoih lawlawmlawmte piangthak thei lo e. Hoih kisak in lua uh ei ciang maw. Inn veng tengin zong amah a piangthak kei le kua piangthak dinga a cihte pawl bang piangthak thei lo ei ve ua. Amau hoih kisa ngiat, mi tehna zong hoih. Hih lai-ah zong Cornelius pen piangthak nai lo ei ve, hoih mahmah hi tuak e. Ute naute, mi pianthak ma nuntakna nangawn kiban lo hi zen ei tua. Cornelius hi a pianthak zawh tangthu kigelh le bangci-in a kigelh tam cih thei khang, gelh nawn lo hi. Ahi zong a pianthak ma uh a, a innkuan nuntakna uh i et ciangin ah etteh tak man maw. Etteh tak mahmah. Pasian mu lo bek, kizopna bek, tua bek kisam a, a dang khempeuh a inn sung uh a kep dan na hoih mahmah khin. Mite nangawn in innkuan hoih ci-a ciamteh hi-in ah, a thupi mahmah pen Peter in thu hong gen tak ciang, Cornelius a thupi dan pen tua Joppa khua pana Peter hong tun tak ciang, hih lai-a galkap bupa in ah Peter ngamanpa a mai-ah bokkhup maw, boksukin Peter in ah, kei mihing mah hi ung, hong bia ken, ci ei ve. Ka laisai. Galkap bupa in galkap teng 600te tawh boksuk ni ci bel ci lo, ci lo e. A iang amah mah in biak ding zah a na mu ei ve Peter pen. Tua ciang Peter in ah Pasian kammal hong pulak tak ciang Kha Siangtho tung ei ve tua inn sungah. Aw, i inn sung kikhop khawngah Kha Siangtho hong tung leh naukap bek tung kei leh maw. No bang na ci ding uh hiam? Innkuan kikhop pen a nawngkai mahmah khat hi, innkuan kikhop. Bang hang a nawngkai ci ka hiam cih leh, i kikhop ciang i tate khawng a nuak thei khat bang nuak sese cih bang. Ahih kei leh phone bang ging deuh sese hi ve. Tua hanga min hong buaisak kei hen na cih uh leh, innkuan kikhop na neih ding uh ciang na phone uh pen na mitsak le uh cin hoih mahmah maw. Thu limtaka i nget laitak banga a phone ging valval in ah, i thungetsakte khawng in i ci khawng a na na la e, mit si kawmkawm a. Buaihuai mahmah maw. En lah a lu tunga khut ngai hi cianga, a hi ci khawng a na na la cih bang om e. Innkuan kikhop cianga a bang hanga hong hawh ngei lote khawng zong hong hawh sawm dihdih zel hiam? I tate zong sun khawnga kap het lo napi, bang dinga innkuan kikhop ciang kap dinga hong kithawi den hiam? A vai, dawimangpa in ah innkuan a biakpiakna nawngkaisa mahmah hi ve man. Hong nawngkaisak nuam hi. Ahi hangin ah tua pen nan theih hi maw. Thungetna tawh zong nan thei. Nai lang sung peuhmah, ahih kei leh ka biakpiak sung peuhmah uh, Topa ka biak sung peuhmah uh, Jesu min tawh nang ding ci-a nan theih lua hi. Ute naute, tuni-in ah no inn sung kikhop pen en bel biakinn ah i pai cianga kikhawm taktak ci dana om in ah, a iang no inn sung kikhop pen kikhop taktak mah ei ve. Sermon picing kul kei, thunget a saupi zong kul kei maw, solo zong kul tuan kei, lapawl zong kul kei. Ahi zongin ah Pasian bia, Pasian ah, Topa samkhawm. Tua hangin tuni-in ah Cornelius te inn sung pan i sin theih khat pen, tua banga na pha a sep uh, Pasian a biak uh panin ah Topa Pasian in ah hopih mawk e. Ka laisai. Ei bel Topa hong hopihna bang huna hong hopih nawn loh zawh bangah sawt hiam cih kidong leng sawt mahmah thei. A iang Cornelius pen a thungetna panin ah Topa in ah bang musak hiam cih leh sap ding nei ci ei. Na zonzon pen na ngah nadingin ah Peter samsak in. Peter pen in zong mang na na mu. Tua a muhna panin amah zong thumang takin hong pai in ah, Pasian thu a gen laitakin Pasian Kha in ah tua inn sung luah lian maw. Tuni-in ah no inn sungah Pasian na phat uh a, mi cimawhte na huh uh a, Topa kiangah thu na nget tak uh ciang, Topa muh theih loh pen no lakah hong kihel gige hi maw. Hong kihel khat om a, tua pen Pasian hi. Topan hong nuihpih ci ei ve, tua innkuan ki-it leng cih i labu pen ah. Luiging bek zong, banga La ngaihpi ci hi a. Vandum bek zong maitaina hoih khin. Vandum nangawn guahzu ding am vandum pen ka laisai maitai huai lo ei ve. Ahi hang i inn sung a nop tak ciang tua i et toh ciang zong maitai huai kisa hi ci e maw. Luiging nangawn la ngaih a kiza thei. Ua solsol sese, a luiging, a tuiging khawng zakdah i sak hun om thei. The khawng zong zakdah i sak hun om thei. Ahi hang ei dam leng maw zak nop e. Tua Charles Finney a pianthak ni in ah amah lawyer hi. Sydney hi. Ahi hang Pasian kha in buanbuan ahih man a pianthak ni in ah aman ah ei tuah ngei loh, a tangpi a mi tampi in a tuah loh, a tuah khat pen a pianthak ni a kha tawh kidim pah e mah. Ei bel tawmcik khat ngah kiukiau in ah a tua teng tawh mi bang hawm thawh zaw dep lai. Kei tanzah tang kei teh ci-in ah kimuhsak taktak leng a taw zelh pante pawl zong hi mai thei maw. Ahi hang a Charles Finney pen aman ah a tangthu i sim leh Topan dim lua i ciang a Topa dim lua ta, dim lua ta ci mawk ei ve man. Dim lua hi mai. Tua pen aman tua gam sung a thungetna a ki-apna pan ka din toh tak ciangin ah vasa hamte pen nidang a ka zak loh vasa ham ka za in, tua vasate in ah Finney, Finney ci a hong lungdampih hi leh kilawm ci ei ve man. Zak dan tuam, bang hang a a bil Pasian in a lawn tak ciang, a lungtang Topan a lawn tak ciang, vasa hamte nangawn zak dan tuam. Tua spirituality kha thu, kha sung kibualna, tua kum nih ko ka khualzinna pen uh ah tawmkhat hong behlap lai pak leng tua munah en bel kha kibua cih kammal zang mahmah in. Pasian kha a kibua a tang mi khat pa ci ni, amah in ah mun khat a thu gen ding a pai ve. Hih pen kum 1500 lak maw, 600 maw laka tangthu hi. Thugen ding a pai leh tua khuate in ah deih lo. A deih loh tak ciangah aman, aw, no ka thugen ding na ngaihnop kei uh leh, hua khanga tuibual, bual lianpi om hi, tuak tuipi om. Tua lai-ah thu va gen ning ei ci-in ah paisukin tua a lui, a bual gei-ah a din leh ngasate a tungah hong lamto mawk ci. Tuate kiangah gen ci ei ve. Tua ciangah amah gam sung khawngah a pai ciangah gamsate in ah ngai mahmah ci. Tuate kiangah aman gen. Creation, Pasian bawlsate in ah Pasian tawh a kinaihte lau lo ei ve. Ganhing in hong lauh mahmah leh a ne ding bek a hong muh leh maw. Tua zong a buaihuaipi khat hi. Ei pawl kha a kibua in ganhing in hong lau mahmah cih pen zong a lauhuai mahmah khat hi kha lai mai thei hi hang. Bang dinga a neipa Pasian kei ah dim ta ci-a a bawlsa nate in ei hong lau hiam? Ci ei ve tua pan. Kha thu ah maw, i tun loh, i tun ding tan, en ei zat dan khat, tua bang ka zat ciang kei a kha mi hing cih nei thei hi hang. Zomite in tua bang nei thei hi hang. Ahi zongin ah tuni a i gen nop tak pen tua tan tung ni a ci hi keng. Ahi hangin ah i mai-ah i nuntakna ah Pasian ah i kidiah tak ciang, Pasian ompihna in nang nom kawt dipdek a maw, soaking in the presence of God. Pasian ompihna in ah nang hong kawtsak dikdek tak ciang, neltaka hong tuam tak ciangin ah i nuntakna ah kilamdanna bek om hi loin ah, mi in zong hong thei ahi ve tua pen. Amah nuntakna ah tua bangci hong thei thei hiam cih leh, Manpha na sak uh ah khawng uh ah kitel pah e mi pen. Pasian tawh a kinai uh leh manpha a sakte uh pen, Pasian manpha a sakte manpha sak ei ve. Tua hi lo a, khami mahmah a hiang sum le pai khawng lah deih cih taka deih cih khawng zong kituak lo ve. Ute naute deih kei ni ci hi keng. A hiangin ah deih cih taka deih bek hi loin a bia hi le kilawm. Sum a kiciang a mit hak pah, a bilin dawh pah cih khawng om thei e. Tuni-in ah hih lai-ah Cornelius-te Kha Siangtho tungin ah a bana pen kamtuam pau mawk e, Gentile-te. Bang dinga kamtuam pau hih lai-ah hong koih, tung hiam? Kamtuam pauna na na tel masak dingun, Pentecost ni-a kamtuam pau le tua Korin-a kamtuam pau pen, tawmkhat a kibang lo danin a koih ni-in ah, bang hang hiam cih leh Korin-a pen ah nang le Pasian kikala thungetna hi ci hi ve. Thungetna hi. Tua ahih man na thunget ciang zang ziahziah lel cin. A hang bel Topa tawh na kizopna ahih manin, kammal a na pulak theih loh, kammal a gen kul se lo i cihte, tua ciang ei pawlte pen uang lo deuh hang a, kamtuam pau i zat ciang dawite in zong thei lo cih khawng. Ute naute, tua ci zezen pen dawite in Zokam zong, Pasian i sapna zong tua zah a hong buaisak hi lopi. Tua hi kei leh a kua hi a hih tan Khristian suak ding. Kei pau tawh Pasian ka sap Topan a dawn tampi mu kei ve. Tua ahih man sawltak Paul in a gen nop tak pen, kamtuam pau Korin-a pen ah na ngah leh nang le Pasian kikala na khalam an nekna le thungetna hi a maw. A hiang hih lai-a Pentecost ni-a hong kibua pen pau dang, bang dinga kam dang pau ci leng, bang dinga om hiam cih leh, Cornelius te a bang a proof, Pasian Kha a tungah tung takpi hi cih Gentile te pen Pasian in ah a Kha tungsak bek hi loin, kamtuam tan a tun theih pen Peter te nungzui teng in ah Pentecost ni-a a muh ahih manin ah, hih lai Cornelius te kiangah zong Kha kibua ciang bek hi loin kamtuam pau tung kei leh, Peter ten ah, Gentile te pianthak pen maw, ei a tan tung lo na ci ding ahi ve uh. Ei a tan tung lo. Bang hang hiam cih leh ei Pentecost ni-a kamtuam pau pau in pau 15 om ahi ve tua Pentecost ni-a a kampau a zate. Tuate in amau kam ciat a za ahih manin ah, zan nitak Kawl i sanggam Kachinte khat in Kawlkam tawh hong hopih e. Ken thei vet lo. Ama kiangah, kei nang kua na hiam hong ci nuam bel, amah zong a kigen dan pen Khristian cih kammal zang kha ahih man, ken pastor ci e maw. Tua ciang bel hong thei e, pastor cih bel thei maw. No kam, no Kawlkam zong tua laitak Pentecost ni bangin ah hong kawmpak thei leng ut lua e. Ei zong a hopih nuam e maw. Kawlkam thakhat thu in ah ka sin kul loin zang ziah leng, tua Pentecost te dan a, ahih kei leh ei pau a ken gen dingin aman Kawlkam a na zaza ding. Tua zong hi thei hi ve. Tua tak pen Kha a tung uh ah tung takpi cih ciamtehna hi in, ute naute, ei kiletsak nading thu hi lo. A um lote in Pasian lamdang ei, Pasian belhtak ei, mittang tawh, bil tawh hong zak uh a, a tel nadinga Pasian in a zat ahi ve tua munah. Hih lai-a Cornelius te zong Pasian in tua a piakna hang ciciat pen Gentile Rom galkap, a taktaka Rom mite sungah zong lungdamna thu lut ta hi cih Topa Kha Siangtho in ah Peter ten zong a tel nadinga Topa na tua na na pia hi. Ute naute, tua ciangin ah amaute aman tui phum hi. Peter-te khawng hi, nungzuite vai pen piangthakin tuiphum pah lel uh e. Tuiphum pawlpite dan hileh, baptisma banga thusinna nei phot ding, sit phot ding, man maw, man lo maw, hi to lai ding cihte pawl om loin, kua hi a hihte Kha Siangtho tang khin napi a, phum nading a dal ding ci-in Peter ten phum pah hi tuak. A innkuan uh a kiphum ahi ve. Tua hanga tuninah innkuan bupa piangthak khawm a nop ding dan, a pa pianthak ni le a taneu pen pianthak ni kibang. Topa nasepna pen tunin tua bangin tung thei. No inn sungah zong tua, ute naute, tunin Cornelius inn sungah a hawh Pasian aw, ko inn sungah zong ong muak ung ei. Ko nupa kal ah zong muak ung ei. Maw, ko keima nuntakna ah zong, keugaw gam bangin ka nuntakna ah zong, Topa na ciktui hong phulsak in, Kha Siangtho aw hong luang kik in. Tuikhuk ahi ngei mah hing, a hiang ka tuikhuk pen Topa na kang dekdek e, na phul zo nawn kei e, na luangkhia zo nawn kei e. Topa aw, kei ah hong phul kik ta in. Ute naute, tua bang ci leng ut hi hang. Felix banga kei za lian ei, kei tan pha hi ngei, ka tutna thupi ei, ka zi zong melhoih ei, cih cianga tawntung dahna ah, tawntung meilipi sung tun ding pen pammaih lua, na luai. Tua hanga naih mahmah, a hiang gamla mahmah. A zenzena Pasian ah kei ka nuntakna gupna thu a kitel lo hing. Pasian sungah kei, Pasian pen na sam mah hing. A hiang tuni Pasian tua Felix in a nolh lungdamna thu pen kei hong, kei kiangah kammal thak hong tungin, ka mawhna, ka manlohna Pasian mai-ah pulakin Topa angah kipia ning ci ahi zong i om le bel tuni i thunget ni hi maw? Tua hanginah ute naute, i ki-apna Pasian mai-ah, Topa, nang tuninah a khatveina a sang nuam na om uh leh, tua mah banginah a nihna kei ko inn sungah Cornelius inn sung hong bangsak ta in, Topa nang mahmah ko inn sungah hong tung inla, hong teng inla, inn sung nangma ahi ta hen, a ci nuamte khempeuh maw, tua bang thungetna tawh ki-ap nuam khempeuh dingkhawm ni ei maw? Dingkhawm ni ei, tua bang a ci nuamte, thungetna nei nuam khempeuh. Ute naute, Pasian inah Mosi kiangah bang ci hiam cih leh, Mosi inah tua Pasian tawh a kimuhna mun pen tuuhon khawng a zuihna sehnel gam hi leltak pen na dinna mun mun siangtho hi ci. Tuni-a nang a dinga na ki-ap thakna mun pen mun siangtho hi. Topa Peter a sawl a, Cornelius inn sungah Kha Siangtho a kibungsak Pasian aw, tunin kote inn sungah keima mimal inn nuntakna zong nang hong sam ing ei, ci-in ah i vek a thu ngen khawm ding hi hang. Tua thungetna i vekin nei ni na maw? Topa sam ni. Tua zawh ciang ken thungetna hong nei ding hi. I vekin ah Topa mai-ah kun khawm ni ei leh. Topa Pasian, tuni-in ah nangma mai-ah ka hihna bang bang tawh pai ung ei Topa. Cornelius inn sung a na sam a, a na zang a, a na ompih Topa aw, nang hong sam ung ei, nang hong pia ung ei, nang kiang hong zuan ung ei, nang hong bel ung ei Topa. Nang hong bel ung ei. Tuni-in ah nang kiang hong zuan ung ei Topa. Nang tawh kizomsak ung Topa. Kha Siangtho nang ko inn sungah hong pai ta in. Kote inn sungah nang pai kik ta in. Nangmah tuni-in ah dawimangpa nasepna inn sungte, dawimangpa ukna inn sungte, Jesu min tawh tuni-in kimkhia ta hen. Aw, nangmah hehpihna tawh tuni-in ah kote kiangah nangmah hong pai in. Kote inn sungah nangmah hong pai ta in. Kote kiangah nangmah hong pai in. Topa, hong sam hi teh. Dawimangpa ukna inn sung, dawimangpa i kepcip inn sung, dawimangpa thuneihna nupa kal inn sung, tuni-in ah Jesu min tawh tuate bei ta hen. Amen. Tuni hong pai biakpiakna hong ding khempeuh, na tenna mun uh, note nong paikhiatna inn ciat uh Topa tenpihna mun suak ta hen. Amen. Cornelius inn sungah Kha Siangtho a tun bangin ah, a kibuak bangin note inn sungah hong kibua ta hen. Amen. Topa vangliatna note inn sungah kimu ta hen. Amen. Na inn mahmah uh zong a sik a suang, a suang ahi zong inn cidam hi dingin Topa thupha no kiang om ta hen. Amen. Lupna cidam, tutphah cidam, um le bel cidam, Topa in ah van hong piak khempeuh a cidam hi dingin Topa siansuahna le Topa thupha om ta hen. Amen. Tuni-in ah na dangtakna bangin nang sungah tui hong phul kik ta hen. Amen. Charles Finney in Topa dim ing ei, dim lua ing ei a cih bangin, tua tan na tung zo kei zong Topa mahmah in ah nang nuntakna tuni a kipatin a dimsakna hong kipan ta hen. Amen. Tui phul dinga hong ciam Topa in ah note sungah nuntakna tui hong phul ding hi a cih pen, na tui phul, na tui nak kang ngei lo napi, bang hanga a nak kang lo hiam? Mawhna khatpeuh in na nang a, ahih kei leh siatna khatpeuh in na nang ahih manin, tuni-in tuate khempeuh zong Jesu min tawh paikhiatin om ta hen. Amen. Na nuntakna tuni-in ah nang tangthu, no innkuan tangthu, Pasian in ah a hoih a pha a hong lemsak bek hi loin, Topa in ah tangthu hoih, tangthu manpha in ah hong gelhsak ta hen. Amen. Nupa kal ki-itna, ta le nau tawh kizopna, ta le nau khat nangawn mansuah lo a, Noite innkuan mah banga gupna teembaw sunga tuangkhawm a, leitung siatna lakah sang tetek a, leitung siatna in ah a nawngkaisak loh dinga a tuangkhawm bangin, tuni-in note innkuan Topa khutkuak sungah a tengkhawm a tuangkhawmte hi dingin Topa thupha om ta hen. Amen. Pa Pasian, tuate khempeuh ka lunggulhna uh, nangma kiang kong zotna uh, nang kong sapna uh, tua bek hi loin tuni-a Felix banga Pasian in hun hoih hun pha pia, tua dinga thungetna na neite, Topa komau nuntakna ciatah a thakin Topa nong lawnna hong kitelsak ta in. Tu-in eite mawhna sungah si le manga i om laitaka itna bei thei lo a hong it i Pa Pasian ahi zongin, ama pumpi mahmah le si le sa tawh hong tan i Topa Jesu ahi zongin, tawlnga lo a eite hong kun a, lawmta banga hong hopih a, hong kem hong cing a, lam hong kha Kha Siangtho ompihna thupha tu le a tawntungin eite lakah kipsakin om ta hen. Amen. Amen. Amen.